Tov zuqc yietv mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yie naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz nor mbuo buatc yie ganh caux ndau wuov jaax-tin fin-saeng i dauh hnangv weic zuqc ndau wuov aav laaix orqc ninh mv nangc duqv kungx. Ninh maaih deix ndau wuov caangh laangh gong haic yiem Zingh Maix, yaac caux mienh muoz camv laanh nyei mingh wuov bung orqc, ninh nor mv duqv kungx daaih. Ih muonz naaiv nor maaih yie ganh caux fin-saeng yie naaiv oc. Zuqc yietv fin-saeng oc, fin-saeng aac. Laengz norm gorx-kaeqv aac. A'hneiv aengx duqv buangh doic. Ih norm nor mbuo ganh i dauh nor jangx deix taux laai nyei. Fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz maah. Ndau wuov longx hnyouv duqv aengx maaih qangx buangh mbuo. Jiex daaih wuov, yie nzauh hec gorngv yie naaiv mingh njiec aengx maaih i norm leiz-baaix mbuo mv duqv buangh doic mbei nor mv baac, ok, se ndau wuov bieqc norm leiz-baaix nor wuov, yie mbuo mingh, haaix dauh mbuo tov zuiz ninh mbuo heuc daaih, buatc yie koi jienv Facebook nduov heuc daaih oc, zuqc guon aqv, mv haih caux gorngv. Ndau wuov nyei fin-saeng die orqc, mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv Callaway fin-saeng die, ndau wuov nyei Zanh Hiaang se duqv zoux ziangx ninh nyei longc jienv haic nyei gong yiem norm baamh gen, dongh wuov mbuo baamh mienh mv maaih, mbuo Iu-Mienh lorqc, mv maaih haaix dauh zungv haih maaih ninh nyei banh zeic zoux nyei gong gengh mbuoqc horngh haic. Ninh ziangh duqv 103 hnyangx se duqv leih mbuo nzuonx tin-dorngh ndaangc mingh nor, bieqc norm leiz-baaix yie mbuo oix mingh tengx jienv houx yaac fungx ninh nyei sei njiec ndau. Nor yie laaic gorngv zoux mv hingh nor mv baac yie oix gaanv jienv mingh taux hingh nzuonx daaih buangh mbuo. Mv baac gorx-kaeqv aac, 11 hlaax 12 wuov norm, ndau wuov buangh doic nor yie mv yiem aqv, mingh koi wuov dongh hnyouv gorn nyei wuic yiem California saengv. Nor se mbuo dangh mienh muoz diuh hiuv 11 hlaax 12 wuov, deix mangc gaax gorx-kaeqv caux laai, ndau wuov maaih haaix nyungc lorz haaix dauh daaih div fai maaih haaix nyungc za'eix fai nor se mbuox ziangx mienh muoz. Mv baac longx hnyouv duqv buangh mbuo ih muonz oc. Hnamv daaih ndau wuov maaih fin-saeng maaih caux norm leiz-baaix nyei daaih maaih mbuox mienh muoz, daaih dangh mbuox go deix ninh mbuo la'kuqv mv bei, mv baac se longx lorqc. Ninh nor gorngv taux ndau wuov fin-saeng die, fin-saeng die nyei gong nor, ninh za'gengh zoux weic mbuo nyei fingx mienh, ninh nyei maengc bun nzengc mbuo nyei fingx mienh. Za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic oc. Ninh cuotv seix daaih hnamv mbuo fingx mienh, tengx mbuo fingx mienh tengx ih zanc zoux gau ninh duqv zoux ziangx ninh gong yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx duqv nzuonx biauv mi'aqv. caux Tin-Hungh dongh yiem. Mv baac fin-saeng yie mbuo caux naaiv leiz-baaix hmz naaiv mbenc deix nyei, weic zuqc ndau wuov guei liemh fin-saeng caux liemh fuqv fin-saeng yaac fungx deix fangx bun yie. Yie nor yie mbenc jienv deix ninh ndau wuov fin-saeng dien nyei fangx. Liuz naaiv caux leiz-baaix hmz muonz buangh liuz, liuz naaiv aengx caux leiz-baaix muonz aengx caux buangh fin-saeng, fin-saeng aengx caux tipv deix. Weic zuqc yie buatc fin-saeng loz fungx fangx daaih naaic, yie buatc fin-saeng nyei fangx yiem jienv naaic caux fin-saeng dien zoux gong camv nyei. Bun ziex norm ndau wuov ga'naaiv, bun fin-saeng yie hiuv duqv naaic hiuv ga'naaiv lorqc, mv baac yie hnamv daaih aav dangh ndau wuov ninh mbuo duqv porv mengh gorngv dongh fin-saeng hnamv daaih zoux mbuo mienh nyei, dongh hnyouv gorn nyei bieiv mv bei caux fin-saeng dien zoux gong nyei ziangh hoc la'haaix, buatc ninh bun zuqc ziex nyungc ziex nyungc nyei, fin-saeng zoux gong nitv fatv nyei, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mv gaengh duqv buatc deix fangx mv baac da'nyeic duqv taux fin-saeng dien zoux gong lauh haic aqv. Ndau wuov faah feix ziepc hnyangx nyei dorngx aqv. Se gorngv fin-saeng maaih fangx nor, fungx deix daaih bun yie caux fin-saeng, caux fin-saeng dien zoux gong wuov, fungx deix deix bun yie duqv nyei liuz nor, mbuo haih zoux cuotv liuz naaiv bun mienh muoz duqv muangx deix fin-saeng dien zoux gong nyei mbuo mienh nyei mbu'ndongx qangx nyei ziangh hoc wuov, se maaih deix fangx jienv mbuo duqv hiuv duqv buatc la'haaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng dangh mbuo daux gaux nor, yie oix tov mbuox deix fin-saeng maaih dauh ndau wuov, maaih i dauh muoc oc, maaih i dauh muoc daaih heuc ndau wuov Amanda oc, i dauh cuotv deix mbuox fih hnangv nyei Amanda, mv baac daaih benx Lu Bienh mienh oc. Se maaih dauh heuc ndau wuov Lai Gueix, Bienh Lai Gueix wuov, dongh Baac Nzung wuov dauh. Liuz naaiv maaih dauh heuc Amanda Paanh nor, ninh mv dauh Amanda Paanh nor, ninh gorngv janx aav lamh bieqc dienx taaih nor, ninh fitv mborqv dienx nzaangc deix bun gorngv ndau wuov heuc mbuo daux gaux weic deix ninh, yaac tov mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih oc, yiem naaiv dienx taaih yietc zungv duqv haiz nyei nor, heuc daux gaux weic deix ninh, weic deix ninh nqorngv mun. Ninh gorngv benx migraine nor, benx migraine wuov nqorngv mun. Ninh gorngv hnoi-hnoi mun nor, hnoi-hnoi zungv daaih nor mun haic, kouv haic. Liuz naaiv heuc mbuo mienh muoz tengx jienv daux gaux weic oc. Liuz nor ndau wuov Lai Gueix, Lai Gueix fai Amanda Paanh, Lai Gueix. Liuz nor ninh zaux mun weic zuqc hietv zuqc ndau wuov hieqv, liuz deix zinh-mborqc naaic, zinh-mborqc gorngv zinh-mborqc nqaaix, mv nangc henv nor, hietv hieqv nor, za'naaic ninh zaux suei hieqv mingh. Liuz nor zoux bun ninh zaux naaiv orv huv gun longc la'haaix nor, zoux bun ninh kouv nyei. Yie duqv gorngv zuqc gaatv fai mv zuqc gaatv, ndie-sai mv gaengh oix gaatv naaic, tov daux gaux weic tov Tin-Hungh siou jienv ninh zaux fai nor zorc bun ninh haih longx. Bun ndau wuov ndie-sai za'gengh maaih za'eix hnamv gorngv hnangv haaix nor haih tengx ndau wuov dauh Lai Gueix muoz oc. Fin-saeng maaih nyungc haiz mienh muoz heuc taux deix daux gaux weic deix nyei fai? Gorngv kaav haic, yie ndau wuov maiv qangx zipv mienh muoz dienx taaih tov zuiz. Jiex daaih a'hnoi nyei hnoi yaac mingh ganh norm saengv mingh tengx wuov yie nyei youh diex wuov, yiem sieqv dorn nyei maa nyei nauz. Yiem sieqv dorn nyei maa nyei nauz duqv leih norm baamh gen nor, a'hnoi nyei hnoi gaanv jienv njiec Portland mingh tengx fungx sei. Liuz aeqv, ndau wuov a'hmuangx nyei taux biauv daaih, maaih mienh muoz doic heuc daaih camv dauh nyei, mv baac mv duqv dorh ninh mbuo jiu tong aqv, mv duqv zipv ninh mbuo nyei fienx. Haaix jangx mv baac maaih mienh heuc daaih nyei, mv duqv zipv ninh mbuo nyei fienx aqv. Hnangv naaic nor, daaih fin-saeng daux gaux naaiv deix jangx taux deix jauv nor, hnamv daaih maaih camv dauh nyei. Yie naaiv dienx taaih mv baac maaih camv dauh fiev fienx daaih nyei orqc. Nziex nor mv gaengh, ih muonz nor yie ganh caux fin-saeng hnangv nor mv dangh duqv kungx doqc nzengc mv bei, baac yie buatc camv dauh fiev naaiv lorqc. Hnangv nor se daaih yie mbuo daux gaux nor, tov Tin-Hungh tengx jienv orqc, gorngv mbuo fiev jiex naaiv yie mbuo mv duqv buatc fai orqc, weic zuqc m'zing mv nangc duqv ciepv fai yie mbuo zuqc i daaih naaiv zoqc deix naaiv zuqc gorngv waac camv deix. Laengz zingh Tin-Hungh fin-saeng ih zanc mv douc yie faaux Zingh Maix. Ih hnoi faaux, a'hnoi ndiev, nyei hnoi lorqc faaux Zingh Maix, daaih yiem jienv naaiv Zingh Maix liuz naaiv aengx njiec taux naaiv Lamh Baangv daaih, ih zanc yiem naaiv Lamh Baangv daaih mangc deix nyei maa mbuo, liuz mangc deix ndau wuov maaih janx, maaih fingx janx naaiv heuc ndau wuov, mingh heuc Taiv Lưv nor wuov. Ih hnoi fuqv caux ndau wuov buangh ndau wuov guanh ndau wuov zoux dienx Taiv mienh, da'yietv fingx mienh, da'yietv fingx janx oc, ndau wuov mbong zaangc fingx. Naaiv ninh mbuo nzueic nzengc camv camv nor, yiem naaiv Taiv deic nor zoqc deix nyei, mv baac yiem Zong Guoqv camv haic nor, ninh zoux gong mingh taux Zong Guoqv wuov bung, gorngv waac mingh taux Zong Guoqv bung, zungh kuv fingx mingh taux Zong Guoqv wuov bung. Ninh ih hnoi caux ninh mingh caangh laangh. gong camv nyungc nyei, hnamv daaih ninh mbuo nyei guanh oix bieqc Zong-Guoqv mingh zoux deix gong fai hnangv nor nyungc se daaih caux ninh mbuo caangh laangh. Mv douc se mv gaengh duqv yiem se lauh saeng yiem mv diex bung. Mv baac mv duqv mbiungc lorqc, nziex daaih norm dorngx duqv mbiungc bei. Haiz gorngv mouv naam duqv mbiungc nor, haiz gorngv ndo wuov borngz nziaaux hlo fai maaih norm laangz nor, heuc ndo wuov hopv gaang baa fai. Baac gaax norm bei liemh zeih jangx duqv jangx ndoqv fiev daaih bun yie nyei oc. Daaih fin-saeng daux gaux weic deix norm laangz maah. Yie hnamv daaih mouv naam maaih norm heuc baac gaang norm bei, zeix laic baac gaang norm bei ndo wuov, doh duqv mbuo duqv mbiungc hlo, yaac maaih deix nziaaux nor buonc mbuo biauv mbaang camv buonc nyei. Heuc baac gaang nor oc. Heuc baac gaang laangz norm bei. Duqv nziaaux buonc. Hnamv daaih diuh yie mangc gaax, yie hnamv daaih za'gengh mangc daaih. Gaengh se mangc gaax ninh laangz heuc Hueih Gaang Baa, Hueih Gaang Baa mv zeiz Baac Gaang, Hueih Gaang Baa, Hueih Gaang Baa laangz. Hueih Gaang Baa, ninh mbuo gorngv buatc kouv nyei, ninh mbuo fungx fangx daaih za'gengh buatc biauv mbaang la'haaix, la'haaix biauv huv la'haaix, ndoqv yaac hlo, la'haaix nyei maaih camv nyungc oc, kouv nyei, daux gaux weic ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo nungc norm ziangh hoc, bun fin-saeng nungc norm ziangh hoc daux gaux fai? Daux gaux liuz nor, dangh bun fin-saeng duqv jiez gorn deix fai fin-saeng maaih nyungc oix box deix bun mienh muoz duqv nyei oc. Hnamv daaih se mv gaengh maaih haaix nyungc lingc gengh nyei box taux. Hnamv daaih dongh wuov fungx fin-saeng die nyei sei nor, maaih mienh zungv oix ziux fangx bungx cuotv Facebook bun camv dauh duqv mangc nyei. Yie ganh mv baac mv gaengh duqv buatc ninh mbuo gapv daaih nyei fangx. Yie hnamv daaih zungv maaih fangx camv haic weic zuqc fin-saeng die ninh zoux gong caux mbuo Iu-Mienh lauh gau. O, yie hnamv daaih njiec gauh lauh, gauh lauh 60 hnyangx caux mbuo Iu-Mienh, njiec haih maaih 60 mingh lorz 80 hnyangx caux mbuo zoux gong caux mbuo Iu-Mienh mv bei. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux weic mv deix mienh muoz-doic caux dongh gorngv Hueih Gaang Baa nor oc. Mbuo mienh waac heuc Hueih Gaang Baa nor, mv baac janx waac Hueih Gaang Baa oc. Hueih Gaang, Hueih Gaang Baa. Hnangv nor mienh muoz hnamv daaih yie naaiv Taiv deic fai yie haaix norm guoqv, yie hnamv maiv guoqv zeiz. Se gorngv meih mbuo maaih deix wuov fin-saeng dien nyei fangx, mbuo nqaapv duqv caux fin-saeng dien gaax fangx nqaapv duqv nor, fungx bun yie oc, fungx lingc jienv nyei bun yie. Liuz dangh mbuo haih zorqv cuotv daaih bun mienh muoz duqv mangc taux fin-saeng dien nyei fangx dongh caux mbuo mienh nyei yiem nyei mbu'ndongx wuov haaix. Nduov wuov fin-saeng dien yie haiz nduov wuov ninh hiuv naaiv Taiv deic lauh nyei mv baac fangx nyei naaiv Taiv deic ziangh hoc nor gengh zoqc haic. Weic zuqc wuov zanc naaic mv daaih yiem lauh nor mv maaih deix fangx camv. Yie hnamv daaih maaih mienh maaih camv nyei oc, maaih mienh maaih camv nyei duqv muangx yie naaiv dienx taaih fai haiz nor fungx deix fangx bun yie. Zinh ndaangc nduov wuov fin-saeng dien yiem naaiv, ninh yiem naaiv Zingh Haiv lorqc, yiem Zingh Kamv wuov bung camv nyei, lauh nyei, hnamv daaih maaih fangx camv nyei nor yie mv maaih. Liuz nor se gorngv maaih nor tov fungx deix bun yie oc, lingc jienv nyei fungx deix bun yie gorngv. Liuz aengx mbuox deix gorngv norm fangx se fin-saeng dien yiem haaix norm dorngx zoux haaix nyungc la'haaix, yiem mbuo mienh nyei laangz la'haaix nyungc longx haic. Ok, longx nyei. Nor se mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo aengx dor-ziec Ziouv Tin-Hungh ih muonz yiem naaiv Esie deic-bung nyei ziangh hoc, ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc buatc maaih mienh muoz yiem Meiv Guoqv caux Taiv Guoqv caux Janx-Zei Guoqv duqv aengx maaih dauh dorc fai muoc mv bei yiem Faah Guoqv yaac duqv maaih buonc caux jienv yie mbuo gapv doic yiem naaiv weic oix duqv zipv hoqc yiem Ziouv nyei Ging-Sou waac, weic oix duqv jaa tipv hoqc hiuv nyei jauv, cong-mengh nyei jauv yiem Zaangc Diex njaaux yie mbuo ih muonz oc. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic maaih camv nyei, maaih ziex dauh dongh yie mbuo mv hiuv ninh mbuo nyei mbuox yaac mv duqv caux ninh mbuo gorngv waac, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh buangh zuqc aqc haic nyei. Maaih deix gengh buangh zuqc aqc haic yiem buonv-sin, maaih deix buangh zuqc aqc haic yiem hnyouv, maaih deix buangh zuqc aqc haic nyei qangx yiem lingh wuonh. Ziouv aac, siang-siang naaiv yie mbuo duqv haiz fienx gorngv yie mbuo nyei mienh muoz doic maaih deix mun yiem sin se ndau wuov Amanda, ninh benx maaih i dauh muoc fai ndau wuov nyei i dauh dorc. Maaih dauh se benx nqorngv mun nyei baengc, dongh wuov mun daaih zoux bun diev mv duqv mun duqv ndo haic nyei nqorngv mun. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo nyei buonv-sin se Ziouv Tin-Hungh ganh fih hnyouv longx. Yie mbuo zungv mv zuqc gorngv hnangv haaix nor benx daaih, hnangv haaix nor mun daaih, hnangv haaix nor kouv daaih, weic zuqc Ziouv ganh hiuv nzengc mouz nyungc. Tov Zaangc Diex tengx dauh Amanda dorc fai muoc, dongh ninh nqorngv mun nyei jauv, bun ninh haih lorz duqv ndie ei, haih sienx njiec. Tov Tin-Hungh ganh nyei qaqv njiec taux ninh nyei sin, bun ninh nqorngv mun nyei baengc haih leih ninh, bun ninh haih duqv kuh yiem daaih nqorngv mun mong longh nyei jauv sienx njiec bun ninh oc. Ziouv aac, se gorngv maaih haaix nyungc guaax hnyouv nyei jauv, zuqc hnamv camv zoux bun jaa, bun nqorngv mun nyei jauv hniev faaux, tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac tengx ninh, bun ninh haih bungx laangc Ziouv Tin-Hungh, haih juix bun Tin-Hungh tengx liuc leiz nyei buonc tengx ninh zipv mingh. Jiex daaih yie mbuo tov jangx taux naaiv cing-jaa nziex fai Lai Gueix. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei zaux maaih cing-mborqc mun nyei baengc, yaac duqv mingh paaix, paaix liuz hietv hlieqv camv nzunc nyei, hietv jienv hlieqv yaac maiv horpc ninh nyei buonv-sin. Ninh nyei buonv-sin maiv oix hlieqv, gengh borngz camv nyei, zoux bun ninh nyei zaux ih zanc yaac aqc haic, yaac mv daan aqc hnangv, yaac mun camv haic. Ndie-sai yaac ndau wuov jomc za'eix, mv hiuv duqv gorngv oix hnangv haaix nor zoux aqv. An jienv yaac mun, zorqv cuotv ninh yaac maiv haih yangh jauv. Liuz aengx nzauh heix taux dangh baav setv mueiz daaih, nziex oix zuqc gaatv fai, mv baac se yie mbuo mv hiuv duqv dingc gorngv haaix nyungc za'eix gauh longx jiex, mv baac Ziouv ganh hiuv, Ziouv ganh buatc. Tin-Hungh, tov Ziouv ganh dorh jienv ndie-sai nyei m'zing, dorh jienv ndie-sai nyei nqorngv-famv, bun ninh mbuo tengx zaah baengc nyei ziangh hoc, tengx daav za'eix nyei ziangh hoc, longc duqv horpc nyei za'eix bun ninh, yaac bun ninh haih dingc hnyouv wuonv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Gunv setv mueiz daaih oix zuqc longc haaix nyungc za'eix tengx ninh nyei buonv-sin nyei baengc, bun ninh haih zipv duqv, yaac bun ninh nyei ziangh maengc wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun ninh nyei ga'naaiv mun nyei jauv haih sienx njiec, bun ninh haih diev duqv mingh. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih kaux meih oc. Aengx maaih mienh muoz doic camv nyei, dongh yie mbuo mv duqv zipv haiz ninh mbuo nyei waac, mv baac yie mbuo sienx gorngv yiem naaiv caux yie mbuo juangc hoqc nyei mienh maaih deix zungv maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic hoic ninh mbuo, haih benx baengc hoic ninh mbuo, fai benx haaix nyungc hoic ninh mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx taux mv dauh youz. Ziouv aac, yie maiv gaengh gorngv ninh nyei mbuox cuotv aqv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei. Ninh benx yietc dauh dongh zuqc aapv eix gunv ninh kouv haic, liuz Tin-Hungh duqv bungx ninh daaih njang-laangc yiem mv norm baamh gen. Ih zanc yie mbuo haiz fienx gorngv ninh nyei loz-maengc aengx zunc zaaic ninh, zoux bun ninh ga'naaiv guangc jienv ninh nyei auv-jueiv, guangc jienv ndau wuov hmuangv doic, mingh ganh norm deic-bung, mingh zoux haaix nyungc, caux haaix dauh yiem, zoux haaix nyungc nyei jauv yie mbuo yaac mv hiuv. Ninh mbuo auv-jueiv muoz-doic yietc dauh yaac mv hiuv mi'aqv. Za'naaic liemh zeih hiuv duqv fienx gorngv ninh za'naaic mingh mi'aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo mv zuqc gorngv ninh nyei mbuox weic zuqc Ziouv ganh hiuv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun bungx nqoi ninh. Ninh gengh maaih seix hnyouv nyei sic buangh ninh hniev haic. Saadaan aengx da'nqaang daaih zorqv ninh nyei loz-maengc, loz-limc, loz-hlang daaih aengx ndoh jienv ninh, dorh ninh, leih jienv ninh nyei hmuangv doic mingh. Mv gunv taux ninh nyei auv-jueiv, mv gunv taux ninh nyei jaa-dingh. Ziouv aac, yie mbuo haiz korv-lienh haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv bungx nqoi mv dauh youz, bun ninh haih zieqv duqv nzuonx daaih, aengx fungx nzuonx maengc bun Ziouv Tin-Hungh, aengx fingx yiem Ziouv Tin-Hungh oc Ziouv aac. Caux jienv maaih deix mienh muoz-doic benx ganh fingx nyei janx mv baac benx Ziouv nyei naamh nyouz, huei gangh baac fai ndau wuov baac gangh laangz, Ziouv Tin-Hungh aac, Tov Zaangc Diex ninh mbuo buangh zuqc nyei hiuang hienv nyei sic, ninh mbuo buangh zuqc dongh wuov yie mbuo baamh mienh mv haih dangv, baamh mienh mv haih gunv duqv nyei jauv-louc, nziaaux hlo maaih mbiungc ziex nyungc bieqc daaih hoic taux ninh mbuo norm laangz zaangc nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh mbuo haih duqv zipv tengx nyei jauv yiem ga'hlen mienh muoz-doic hinc hnamv bun ninh mbuo, dongh wuov mbiungc nziaaux nyei jauv yie mbuo baamh mienh mv haih dangv mv haih dingh wuov, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun benx cuotv daaih nyei jauv haih heng njiec, haih sienc njiec bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv buatc Ziouv nyei hnamv yiem ganh dauh mienh muoz-doic hinc cuotv bun ninh mbuo oc. Yaac bun ninh mbuo mv dungx namx hnyouv, mv dungx ndo wuov ndortv hnyouv yiem buangh zuqc nyei sic nyungc-nyungc yie mbuo buangh nyei, yie mbuo daaih lorz meih, yie mbuo bangc meih, kaux meih ziouc buatc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei qaqv hinc cuotv yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov juix ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc nyei bun Ziouv njaaux, bun Ziouv dorh yie mbuo. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih muonz nyei houx-dauh oc, mienh muoz, ih muonz nyei houx-dauh gapv-jaaix caux Tin-Hungh benx da'feix kang oc, fin-saeng oc, caux da'feix kang. Haaix gorngv fin-saeng gorngv maaih mingh duqv taux biaa kang nor fai, dinh norm leiz-baaix ndiev haaix dorngx fai? Dinh norm leiz-baaix nor, gorqv-kaeqv ndo wuov hnamv daaih dorngx aqv. Yie funx jienv gorngv ih muonz bun ninh dorngx nor, mv baac se gorngv ndo wuov gorngv duqv dorngx nor, ziangh hoc yaac gengh mv gaux, zuqc aengx borqv ziangh hoc ndaauv nyei. Hnamv daaih mienh muoz-doic ndo wuov mbuo juangc jienv hoqc nor, gauh lauh jiex 40, 50 buon nor, mbuo nyei buonv-sin daaih kouv mi'aqv, zipv mv duqv aqv nor, hnamv daaih oix zuqc aengx ndo wuov nyei, aengx maaih yietc nzunc, ih muonz hoqc liuz bieqc norm leiz-baaix aengx maaih yietc nzunc mbuo dorngx aqv. Nor bun ziangh hoc fin-saeng, fin-saeng. Ok, nyei nor yie taan share cuotv aqv. Ok, o, gorqv-kaeqv tov zuiz, meih mbuox yie heuc yie, yie mbenc ziangx, mbenc wuov gorqv wuov dorngx kuv yie za'naaic nzuonx taux biauv hmuangx daaih za'naaic mv duqv, mv duqv mbenc norm dorngx. Ok, tov zuiz aqv. Ok, mienh muoz-doic aac, mbuo aengx daaih gapv jienv mangc taux gapv-jaaix caux Tin-Hungh se benx da'feix kang. Liuz aeqv, hnangv jangx gorngv nor, bieqc wuov norm leiz-baaix aengx maaih nzunc nor, mbuo dorng, mbuo ziangx naaiv gapv-jaaix caux Tin-Hungh bun taux mbuo baamh mienh. Yie mv oix domh jauv domh jung nyei huaang jienv gaanv jienv setv daaih mv maaih eix leiz bun mbuo. Hnangv nor nor aengx ndo wuov ih muonz mbuo oix mangc taux se aengx nzamc zuotc deix dien dongh wuov Tin-Hungh dingc mouz deic yietc nyeic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz yie dorh mbuo daaih mangc taux buo nzangh domh leiz. Buo nzangh domh leiz yiem Loz Ging-Sou, Siang Ging-Sou gapv zunv daaih mbuo hnangv nor mbaih daaih benx buo nzangh. Liuz mbuo duqv juangc jienv mangc taux da'yietv nzangh se pou-tong nyei leiz, dongh Tin-Hungh mbenc nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh, bun mbuo baamh mienh oix zuqc hiuv, oix zuqc bieqc hnyouv liuz ei jienv zoux wuov. Da'nyeic kang jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv mangc yaac gorngv taux buoqc zaangc nyei leiz. Mv deix buo nzangh domh leiz se pou-tong leiz, buoqc zaangc leiz. Ih muonz nor mbuo mangc taux cing-nzengc leiz, se benx caeqv cuotv yiem Loz Ging-Sou, Siang Ging-Sou buo nzangh nyei domh leiz. Yaac mv maaih qangx nzamc muotc taux pou-tong leiz caux buoqc zaangc leiz aqv. Weic zuqc mbuo longc yietc norm ziangh hoc nyei dorngx gorngv taux yietc kang. Liuz aeqv, ih muonz mbuo oix mangc taux se cing-nzengc leiz. Yaac maaih camv haic nyei lorqc. Cing-nzengc leiz maaih camv nyei, mbaih yiem ndo wuov nyei ziepc diuh lingc yaac maaih, yiem ziex norm dorngx yaac maaih. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to yaac maaih. Mbuo njiec bieqc wuov norm leiz-baaix haih duqv mangc muonc, gauh muonc deix mv bei taux wuov Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz dongh guen taux mbuo nyei maengc. Mbuo Tin-Hungh haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh, mv zeiz fingx mienh, tov zuiz, haaix nyungc mienh fai haaix yiemc mienh zoux nyei sic, mbuo baamz nyei zuiz wuov Tin-Hungh mv zipv yiem tin-dorngh wuov. Deix mbuo oix mangc muonc taux naaic benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei Cing-nzengc leiz benx daaih bun mbuo baamh mienh se weic mbuo duqv longx, weic mbuo maaih bouc yiem horpc nyei maengc, benx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Naaiv deix leiz biux mengh Tin-Hungh se haaix dauh. Mbuo oix hiuv duqv gorngv wuov dauh mienh ninh nyei maengc hnangv haaix nor, ninh dongh haaix nyungc mienh, naaic mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv ndau wuov nyei ninh maaih haaix nyungc gapv-jaaix bun ninh ganh. Benx hnangv hungh diex yiem yietc norm deic-bung, yietc norm deic-bung nyei hungh diex naaic, wuov dauh hungh diex ninh hnangv haaix nor liuc leiz ninh ganh nyei maengc, ninh hnangv haaix nor ziangh ninh nyei maengc, ninh hnangv haaix nor hnamv baeqc fingx mienh, ninh hnangv haaix nor zoux haaix nyungc weic ganh dauh, fai ninh kungx zoux weic ninh ganh hnangv fai, biux mengh gorngv wuov dauh mienh naaic zic duqv mbuo taaih nyei fai, zic duqv mbuo ceng nyei fai, zic duqv mbuo gan ninh nyei fai. Hnangv nor mbuo, Tin-Hungh oix zuqc maaih cing-nzengc leiz bun mbuo baamh mienh aeqv, biux mengh ninh dongh haaix dauh. Se gorngv Tin-Hungh mv maaih cing-nzengc leiz sueih mbuo baamh mienh oix zoux haaix nyungc yaac zoux, ndau wuov nyei Tin-Hungh yaac maiv donv mbuo, sueih hnyouv sueih eix zoux ninh yaac hnamv mbuo yaac guangc mbuo nyei zuiz nor hnangv haaix nor, bun cing Tin-Hungh mv maaih cing-nzengc nyei hatc maaz. Tin-Hungh mv maaih ndau wuov lingc, mv maaih qaqv gunv mbuo. Liuz aeqv, bun mbuo za'naaic la'guaih cou-cou lou-louz nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor naaic yaac mv zeiz. Mbuo buatc ndau wuov domh mienh maaih ziex dauh domh mienh maiv maaih bouc dorh ganh nyei fu'jueiv, hnamv fu'jueiv nyei, mv baac hnamv fu'jueiv daaih zoux siqv zoux waaic fu'jueiv, mv maaih ndau wuov nyei hlang dauh, mv maaih hatc maaz njaaux hatc mbuo nyei fu'jueiv. Hlo daaih fu'jueiv ziouc waaic nzengc. Fu'jueiv yaac mv maaih bouc gunv ninh mbuo ganh, mv maaih yietc nyeic dorh ninh mbuo ganh. Taux ninh mbuo dorng jaa daaih yaac la'nyauv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc maaih leiz maaih lingc bun mbuo baamh mienh hiuv duqv, bun mbuo baamh mienh hoqc gan, bun mbuo baamh mienh ei jienv zoux weic bun mbuo duqv longx. Liuz hnangv nor cing-nzengc leiz se biux mengh Tin-Hungh se haaix dauh. Ninh zipv duqv haaix nyungc, ninh zipv mv duqv haaix nyungc. Baamh mienh se hnangv haaix nor zieqv ninh. Baamh mienh oix zuqc hnangv haaix nor bieqc hnyouv ninh, hnangv haaix nor taaih ninh, buoqc zaangc ninh, yiem horpc caux Tin-Hungh aengx caux ganh dauh. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei cing-nzengc leiz se hnangv nor aqv, biux mengh taux Tin-Hungh dongh haaix dauh, ninh ndongc haaix cing-nzengc, ninh ndongc haaix youx zuiz, ninh ndongc haaix nzorng zuiz. Ndau wuov nyei yaac aengx biux mengh gorngv mbuo baamh mienh se haaix dauh. Baamh mienh horpc zuqc zieqv ninh, maaih buonc taaih ninh, maaih buonc buoqc zaangc ninh, maaih buonc fu-sux ninh, caux muangx aengx zoux ei ninh paaiv nyei waac weic bun mbuo duqv longx caux Tin-Hungh, caux weic bun mbuo duqv longx caux ganh dauh. Mbuo maiv zuqc zoux ei zinh ndaangc mbuo ong-taaix, mbuo ong-taaix-ngaeqv fai mbuo ong-taaix longc saeng-kuv tengx fiqv zuiz nyei jauv weic zuqc cing-nzengc naaiv maaih haaix nyungc? Cing-nzengc se hnangv mbuo nyei buoz fai zaux fai lui-houx la'hlopv aeqv, mbuo oix zuqc nzaaux. Buoz ndongc haaix yaac oix zuqc nzaaux cingx daaih nzengc. Lui-houx ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc dorh mingh bangc wuom nzox cingx daaih nzengc. Mbuo nyei sin zaangc la'hlopv, mbuo yaac oix zuqc bangc ndau wuov nyei wuom, se nzengc nyei wuom nzaaux mbuo nyei sin cingx daaih nzengc. Mbuo dorh wuom la'hlopv mingh nzaaux liuz ninh yaac daaih maiv nzengc, aengx jaa la'hlopv. Hnangv nor, gorngv taux cing-nzengc mv norm eix leiz, cing-nzengc mv norm fangx zeiv, se oix zuqc maaih cing haic nyei, nzengc haic nyei ga'naaiv tengx nzaaux dongh la'hlopv nyei dorngx, la'hlopv nyei mienh, la'hlopv nyei buonc. Ndau wuov nyei wuom haih tengx mbuo nzaaux mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei buoz, lui-houx, tengx mbuo nzox mbuo nyei lui-houx cing-nzengc duqv nyei. Mv baac gorngv taux cing-nzengc yiem maengc, cing-nzengc yiem maengc, maengc se maiv haih bangc cing-nzengc nyei wuom nzaaux, maiv haih bangc ganh nyungc benx ndau wuov saeng-kuv nyei nziaamv tengx mbuo fiqv. Mv baac cing-nzengc nyei maengc se oix zuqc bangc cing-nzengc nyei nziaamv, weic zuqc maengc se yiem nziaamv daaih. Oix zuqc bangc cing-nzengc nyei nziaamv tengx zoux bun maiv cing-nzengc nyei nziaamv fai maiv cing-nzengc nyei maengc haih duqv cing-nzengc daaih. Hnangv mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei nziaamv naaic se gorngv ninh ba'laqc njietc haic yaac maiv longx bun mbuo. Ninh ba'laqc hleux haic yaac maiv longx bun mbuo. Nziaamv nyei mueix ba'laqc nzaaih haic yaac maiv longx bun mbuo. Zaamv haic yaac maiv longx bun mbuo. Nziaamv ba'laqc hlang haic yaac maiv tengx, ba'laqc aiv haic yaac maiv tengx mbuo. Mbuo oix zuqc maaih horpc nyei bouc cingx daaih ndau wuov tengx duqv mbuo nyei buonv-sin fai mbuo nyei sin zaangc. Gorngv taux fiqv zuiz nyei jauv se oix baamh mienh dauh dauh zungv oix duqv zuiz guangc. Baamh mienh dauh dauh zungv oix bun ndau wuov nyei zuiz nyei gong-zinh leih nqoi mbuo. Maiv oix, mbuo haih zoux dorngc nyei mv baac mv maaih haaix dauh oix zipv zuiz nyei gong-zinh. Gorngv taux ziangh maengc, gorngv taux ndau wuov lingh wuonh nyei buonc, mbuo maiv haih zoux haaix nyungc aqv. Baamh mienh daaih maiv haih zoux haaix nyungc. Baamh mienh kungx haih zoux zuiz. Baamh mienh kungx haih zoux zuiz. Maiv gunv mbuo maiv zoux yietc nyungc zuiz, mbuo daaih maaih jienv zuiz weic zuqc ei douh zong daaih. Ei douh zong daaih mbuo daaih maaih zuiz. Liuz aeqv, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, haaix dauh mienh ziangh ninh nyei ziangh maengc yiem norm lungh ndiev yietc zei lauh ndaauv, wuov dauh mienh yietc zei baamz zuiz gauh camv. Mbuo haih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh yiem camv gauh yiem ziex nyungc, yiem m'zing mangc, yiem normh mingh zaeng, normh mingh muangx, yiem hnyouv buih hnyouv nzamc, yiem nzuih baengx gorngv, ndau wuov nyei zien mbuo nyei nzuih naaic haih dorh mbuo mingh zoux zuiz camv gau, mingh gorngv maiv zien nyei waac, mingh ndau wuov hemx mienh, mingh zioux mienh, mingh la'ngopv, mingh gorngv ziex nyungc ziex nyungc. Mv daan mbuo nyei nzuih naaiv zungv haih dorh mbuo zoux zuiz camv gau, mbuo nyei m'zing yaac haih dorh mbuo zoux zuiz. Hnangv naaic mbuo baamh mienh gengh kungx haih zoux jienv zuiz mingh, yietc zei ziangh lauh ndaauv, yietc zei maaih qangx zoux zuiz camv. Liuz aeqv, dauh dauh yaac oix qiemx zuqc ndau wuov mbuo nyei zuiz duqv guangc. Nduqc nyungc zuiz haih duqv guangc se yiem Tin-Hungh dingc daaih tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz hnangv. Gorngv mbuo mangc qorng-zeiv taux loz caux siang nyei cing-nzengc leiz. Gorngv mbuo mangc taux wuov 10 diuh lingc, yie duqv caux mbuo mangc camv nzunc nyei dorh daaih hnangv nor mbaih bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc. Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc mbuo yaac duqv hoqc jiex camv lorqc. Yie sienx gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac duqv fin-saeng njaaux, meih mbuo ganh yaac duqv hoqc mangc Ging-Sou camv nyei. Mbuo yaac juangc jienv yiem naaiv duqv mbaih camv nzunc nyei. Dongh mv deix 10 diuh lingc naaiv, se gorngv yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih dauh baav fin-saeng haih dorh yietc diuh yietc diuh lingc daaih benx yietc norm doz zunh. Gengh oix hiuv duqv muonc nor, 10 diuh lingc naaic zungv oix zuqc maaih 10 norm doz cingx daaih ndau wuov nyei haih zunh duqv aengx gauh muonc deix. Gorngv duqv nzengc nyei fai? Gorngv mv nzengc lorqc. Ging-Sou nyei waac, yiemh yiemc Ging-Sou, douh douc Ging-Sou, maiv maaih haaix dauh baamh mienh haih zunh duqv toux, gorngv duqv nzengc, gorngv duqv nzoih. Maiv maaih aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic gengh ndo haic. Tin-Hungh nyei waac naaic gengh nzaaih haic. Mbuo ndau wuov haih bieqc hnyouv nyei naaic, mbuo bieqc hnyouv liangv nyei gorngv deix baav hnangv. Maiv gunv haaix dauh haih zunh duqv doz ndongc haaix ndo, hiuv duqv Hipv^lu nzaangc, hiuv duqv Gikc nzaangc ndongc haaix ndo, mbuo dorh daaih ndau wuov nyei porv bun baamh mienh muangx, mv baac gorngv maiv nzengc, gorngv maiv toux. Mbuo maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei cong-mengh, mbuo cingx daaih maiv haih gorngv mv nzengc. Mbuo nyei Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh nyei cong-mengh wuonh zaang gengh aiv haic, Tin-Hungh nyei naaic hlang gau, cing-nzengc gau naaic. Mbuo hiuv nyei deix baav mbuo dorh daaih douc, dorh daaih taan deix baav hnangv. Mv maiv maaih yietc dauh mbuo baamh mienh haih douc duqv, porv mengh duqv, gorngv duqv nzoih Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou nyei waac gengh ndo haic bun taux mbuo baamh mienh. Mv baac mbuo mangc taux ziepc diuh lingc se Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo maaih bouc. Mbuo nyei buoz-ndoqv yaac maaih 10 norm. Se gorngv mbuo caa zuqc yietc norm, mbuo maaih nduoh norm hnangv, ninh zungv maiv mbienc bun mbuo, yaac aqc bun mbuo. Zaux-ndoqv, mv gunv zaux-ndoqv dorn naaic faix gau, ninh zaux-ndoqv dorn mv maaih hnangv, zoux bun dauh mienh yangh jauv yaac ndo wuov maiv hnangv ganh dauh. Tiux yaac maiv henv ndongc ganh dauh. Nyiex ga'naaiv yaac maiv henv ndongc ganh dauh. Mv gunv yietc norm zaux-ndoqv dorn faix haic nyei, yaac qiemx zuqc tengx jienv zaangv ziangh sin nyei hniev-soux. Hnangv naaic Tin-Hungh mbenc daaih nyei lingc naaic ziepc diuh hungh hec nyei bun mbuo jangx maaih 10 norm buoz-ndoqv, maaih 10 norm zaux-ndoqv, diuh diuh zungv longc jienv, norm-norm buoz-ndoqv zaux-ndoqv zungv longc jienv, mv gunv ndongc haaix hlo ndongc haaix faix, maaih yietc nyeic dengv doic, meih caengx yie, yie caengx meih, meih dengv yie, yie dengv meih yiem mv deix leiz. Ndo wuov nyei, da'yietv mingh taux da'faam diuh, ziepc diuh lingc se ndo wuov benx gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun gapv-jaaix mbuo fai bun lingc mbuo caux ninh naaic zoqc nyei, zungv ndo wuov mv ndongc haaix camv. Buo diuh lingc hnangv, mv baac mbuo zungv zoux mv duqv. Buo diuh lengc jeiv nyei lingc dongh wuov maiv zuqc aapv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix camv, kungx ei jienv zoux aeqv, duqv Tin-Hungh a'hneiv, mv baac mbuo zungv aqc gau mv haih zoux. Da'feix diuh lingc se benx mbu'ndongx wuov diuh, benx mbu'ndongx wuov diuh gapv-jaaix bun caux mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh. Liuz aeqv, yiem da'hmz mingh taux da'ziepc se benx gapv-jaaix weic baamh mienh caux baamh mienh. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh caux baamh mienh naaic gauh la'nyauv aqv. Mbuo caux Tin-Hungh zungv maiv sung. Liuz aeqv, baamh mienh caux baamh mienh naaic daaih meih yaac maaih, meih nyei ga'sie yaac zaangh yietc ndui nyei la'nyauv nyei ga'naaiv, yie nyei ga'sie yaac zaangh yietc ndui nyei la'nyauv nyei ga'naaiv. Liuz aeqv, mbuo haaix zanc bungx cuotv daaih naaic daaih meih nyei congx yie nyei, yie nyei congx meih nyei. Liuz mbuo baamh mienh gengh maaih naaiv nyungc ziex nyungc eix leiz fiem-fingx, meih maiv nyunc yie, yie maiv nyunc meih, meih zipv maiv duqv yie, yie zipv maiv duqv meih. Oix zoux longx nyei lorqc, meih yaac oix zoux longx bun yie, yie oix zoux longx bun meih, meih hnamv yie, yie hnamv meih. Mv baac mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maaih ziex nyungc maiv doix-diuc doic daaih liuz nor, dongh mbuo hnamv doic nyei mienh mv baac maaih qangx haih zoux mun doic. Liuz aeqv, aengx gauh maaih camv jiex se mbuo nyei aapv eix douh ganh duqv longx, maaih oix maaih ceng-hlo nyei jauv, oix maaih mienh zieqv mbuo, oix maaih mienh taaih mbuo, yie yaac oix lengc jeiv, meih yaac oix lengc jeiv. Yie yaac oix ndo wuov nyei maaih buonc, meih yaac oix maaih buonc. Dongh mv deix jauv zoux bun mbuo baamh mienh gauh lunc camv. Liuz aeqv, gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh caux baamh mienh se gauh camv. Gapv-jaaix bun taux mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Da'feix wuov diuh se gauh camv se benx mbu'ndongx wuov diuh yiem naaiv da'yietv caux da'faam caux da'hmz caux da'ziepc. Dorh mbuo hnangv nor ndo wuov nyei mangc deix qorng-zeiv ih muonz, mangc deix qorng-zeiv, dongh wuov caux jienv yie fai hoqc fai mangc taux yiem wuov Lomaa, yie njaaux Lomaa Ging-Sou nyei horqc saeng nor, ninh mbuo duqv buatc deix norm fangx zeiv nyei, mv baac hnamv daaih mv zeiz dauh dauh duqv buatc. Yie dorh mbuo daaih mangc deix taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz bun taux mbuo baamh mienh gorngv cuotv yiem naaiv ziepc diuh lingc. Ziepc diuh lingc mbuo dorh daaih ndo wuov nyei mangc yiem zaaix bung caux mbiaauc bung, fai mangc ndo wuov nyei i maengx yietc buonv sou naaic mbuo guon jienv ninh daaih benx yietc buonv sou, mbuo koi nqoi daaih ninh maaih zaaix bung, ninh maaih mbiaauc bung. Yietc jieqv buoz mbuo maaih ndo wuov nyei buo-orv caux buo-menc, fai mbuo maaih buo-hnyouv caux buo-menc. Mbuo nyei zaux mbuo yaac maaih ndo wuov zaux-benv aengx caux maaih zaux-menc. Ndo wuov nyei mbuo nyei sin mbuo maaih nza'hmien maengx aengx maaih nqa'haav maengx. Mbuo nyei yaac maaih zaaix bung mbiaauc bung, zaaix jieqv zaux mbiaauc jieqv zaux. Hnangv naaic, maaih zaaix bung normh, mbiaauc bung normh, maaih ndau wuov zaaix norm m'zing, mbiaauc norm m'zing. Mbuo mangc hungh hec maaih doix-diuc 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 doix-dangc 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 nyei jauv naaic camv nyei yiem mbuo nyei Tin-Hungh zeix cuotv daaih. Se gorngv mbuo zaah mangc mbuo seix, mbuo nyei seix zaangc, zaah mangc Tin-Hungh zoux nyei gong naaic doix-dangc doix-diuc haic. Mbuo mangc yiem Loz Ging-Sou taux naaiv siec nyungc, mbuo yiem Loz Ging-Sou se gorngv taux ndau wuov baamh mienh haih duqv cing-nzengc. Baamh mienh haih duqv cing-nzengc, haih duqv souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz, za'naaic daic ndingh-ndingv nyei wuov norm ziangh hoc, weic duqv maaih saeng-kuv nyei nziaamv, weic mbuo dorh saeng-kuv nyei nziaamv daaih daix, daaih fiqv mbuo nyei zuiz, daaih fiqv mbuo baamh mienh zoux nyei, fai fuqv nzaatv yiem ndau mbuo nyei gaeng-zouc, bun Tin-Hungh nyei fin-mienh, dongh dingc zuiz nyei fin-mienh ndaix jiex, jiex jauv ziouc buatc maaih saeng-kuv nyei nziaamv njoux mbuo, nyaangc mbuo, siex mbuo nyei maengc. Mbuo yiem Siang-Ging Sou, mbuo mv qiemx zuqc saeng-kuv nyei nziaamv, weic zuqc saeng-kuv nyei nziaamv maiv cing-nzengc. Zoux wuov nzunc duqv wuov nzunc, fiqv wuov nzunc duqv wuov nzunc hnangv. Mv baac mangc yiem mbiaauc bung, yiem Loz Ging Sou se Yesu nyei cing-nzengc nziaamv, yietc nzunc dorngx yietc liuz mi'aqv. Yietc nzunc za'naaic dorngx yietc liuz mi'aqv. Mbuo mangc zaaix bung, cing-nzengc leiz, Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc fiev yiem la'bieiv. Tin-Hungh ganh nyei buoz-ndoqv, Tin-Hungh ganh longc ninh nyei buoz-ndoqv fiev mv deix 10 diuh lingc an jienv wuov la'bieiv. Yietc norm la'bieiv naaic mbuo haih duqv waac bieqc. Baamh mienh gengh oix zuqc longc ndau wuov laih haic nyei, ndau wuov zuqc mingh zuqc mingh ndingh, mingh zuqc mingh ndingh naaic la'bieiv. Mv baac mbuo ndingh daaih naaic ninh zungv maiv yuonh, ndingh daaih naaic ninh nqing, ninh nqorqv, ninh ndau wuov nyei maiv yuonh, maiv maaih ndau wuov nzueic nyei yietc nyeic zieqv duqv nzangc norm, yietc norm yietc norm nzangc naaic nqaengc nyei, nzueic nyei. Baamh mienh yaac maiv haih zoux. Hnangv naaic, mv baac Tin-Hungh longc ninh ganh nyei buoz-ndoqv fiev njiec ninh nyei waac an la'bieiv-benv, fiev an wuov la'bieiv-benv benx 10 diuh lingc bun mbuo. Yiem Siang-Ging Sou, Tin-Hungh nyei waac mv zeiz fiev yiem la'bieiv, mv baac Tin-Hungh nyei waac duqv fiev yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv mbuo buatc ninh nyei mv deix i norm fangx zeiv. Yiem Loz-Ging Sou bangc saeng-kuv nyei nziaamv. Yiem Siang-Ging Sou bangc Yesu nyei cing-nzengc nziaamv. Yiem Loz-Ging Sou, Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei lingc fiev yiem la'bieiv. Yiem Siang-Ging Sou, Tin-Hungh cing-nzengc nyei lingc fiev yiem mbuo nyei hnyouv, zanc yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh nqaapv jienv yienx wuov dauh, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo zieqv duqv mbuo baamz nyei zuiz, zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Tin-Hungh nyei leiz dongh naaiv mbuo oix zuqc simv. Tin-Hungh maiv oix mbuo mingh zoux zuiz, maiv oix mbuo mingh ndau wuov zoux waaic nyei sic. Maiv ziangh hoc gorngv taux waaic nyei sic ziex nyungc camv haic nyei wuov, maiv qangx gorngv taux naaic. Mv baac oix bun mbuo buatc mv norm fangx Loz-Ging Sou taux Siang-Ging Sou, weic haaix diuc yie dorh mbuo daaih mangc taux naaiv buo kang leiz dongh wuov domh leiz Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, mbuo maaih pou-tong nyei leiz, mbuo maaih buoqc zaangc nyei leiz, liuz mbuo maaih cing-nzengc nyei leiz. Da'faam, Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz benx dongh linh. Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz benx dongh linh, dongh duqv gorngv cuotv, duqv biux mengh mbuox mbuo. Mv baac ndau wuov nyei mbuo maiv duqv buatc. Ging-Sou gorngv taux mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh, mbuo ndau wuov nyei maiv haih njoux ganh. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc bangc yietc nyungc mbuoqc horngh haic nyei qaqv, mbuoqc horngh haic nyei za'eix, dongh wuov mv zeiz kungx gorngv, gorngv mbuo mv duqv buatc. Yesu mv duqv ndau wuov cuotv seix yiem Loz-Ging Sou, mv baac yiem Siang-Ging Sou, Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz benx zien mienh. Yiem Loz-Ging Sou gorngv taux nzamc taux nzamc taux nzamc taux nzamc taux Tin-Hungh nyei za'eix, fiqv zuiz fiqv zuiz. Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh, Tin-Hungh oix guangc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, Tin-Hungh oix dorh mbuo daaih caux ninh zoux horpc. Yiem Loz-Ging Sou benx hnangv dongh linh nor. Siang-Ging-Sou, Yesu njiec baamh gen daaih cuotv seix benx baamh mienh, caux baamh mienh yiem, caux baamh mienh nyanc, caux baamh mienh hopv, caux baamh mienh juangc siouc kouv, caux baamh mienh juangc diev mun, diev ngorc diev kouv. Yiem Loz-Ging-Sou, cing-nzengc leiz benx dongh linh. Fiqv zuiz nyei cing-nzengc leiz benx dongh linh. Yiem Siang-Ging-Sou ziouc duqv cuotv nqaengc daaih, Yesu benx yietc laanh mienh, cing-nzengc nyei mienh, Yesu caux mbuo baamh mienh yiem aqv. Yiem Loz-Ging-Sou, mv deix 10 diuh lingc gauh camv, ninh mbuo ndo wuov nyei funx daaih benx Mose nyei leiz. Ninh mbuo heuc benx Mose nyei leiz. Tin-Hungh bun mbuo ndo wuov baeqc fingx mienh, Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh lorqc. Mv baac ninh mbuo heuc daaih benx Mose nyei leiz weic zuqc Mose duqv lengc jeiv nyei buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh duqv lengc jeiv nyei juix bun Mose. Mose oix zuqc dorh mv deix leiz mingh njaaux, mingh mbuox, mingh porv mengh bun baeqc fingx. Aeqv, yiem Siang-Ging-Sou benx Yesu nyei leiz. Yesu nyei leiz nor, mbuo zuqc hoqc taux Yesu nyei maengc. Yesu nyei maengc naaic camv haic. Yesu hnamv mienh. Hnamv mienh hnangv haaix nor? Hnamv mienh naaic bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor, zipv bieqc, zipv bieqc, zipv bieqc, zaeng buoz zipv bieqc, zipv bieqc. Yesu benx leiz, hnamv mienh, guangc zuiz. Maaih mienh zoux dorngc ndongc haaix camv, ndo wuov buo nzunc fai maiv zeiz, siec nzunc fai mv zeiz, 10 nzunc fai mv zeiz, ziex nzunc nyei, da'faanh wuov dauh mienh laengz goiv hnyouv zoux horpc guangc zuiz hnangv. Tin-Hungh bun qangx mbuo nzengc. Baamh mienh buo nzunc sic mv jiex faam ziangx mi'aqv. Sic mv jiex faam, mienh daaih ndo wuov nyei mv nyaangc meih gauh camv naaic aqv, daaih ziangx mi'aqv. Mv baac yiem Ging-Sou mbuo buatc mienh ndorpc ziex nzunc, ziex nzunc, ziex nzunc nyei Tin-Hungh guangc bun, guangc bun. Hnangv naaic, Yesu, yiem Siang-Ging-Sou benx Yesu nyei leiz. Yesu nyei leiz benx haaix nyungc leiz? Benx en. Mbuo yiem en gu'nyuoz. En naaic gengh ndo wuov bieqc hnyouv mbuo baamh mienh longx haic, ceix mbuo, lorz qangx dorh mbuo, lorz qangx kuinx mbuo. Ei baamh mienh nyei leiz beiv hnangv, i hmuangv dorng jaa daaih, maaih hienx doic. Maaih hienx doic, meih mingh pienx yie pienx meih yiem hienx nyei jauv. Ei baamh mienh nyei leiz yaac guangc duqv aqv. Ei Ging-Sou nyei leiz yaac guangc duqv aqv. Yiem Loz-Ging-Sou ninh mbuo zorqv daaih, ninh mbuo zungv ndoh jienv dorh mingh zorqv la'bieiv zong taux daic. Mv baac yiem Siang-Ging-Sou, Yesu bun en mienh. Se gorngv wuov dauh mienh zieqv duqv ninh zoux dorngc, ninh laengz goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo aengx bun nzunc qangx ninh. Aeqv, i hmuangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv ninh mbuo buangh zuqc buangh liouh nyei jauv, nqox mingh hienx fai auv mingh hienx, yaac mv zeiz ei Ging-Sou hnangv naaic guangc aqv. Meih nyei nqox hienx meih nyei auv hienx liuz naaic maiv dungx longc doic aqv, guangc aqv. Yiem Siang-Ging-Sou mbuo yaac mv dorh la'bieiv mingh zong mienh. Mv baac bun taux jiu-baang nyei fin-saeng gauh camv nor, mbuo oix kuinx mienh, oix kuinx mienh zieqv duqv meih zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh mi'aqv, dorngc meih nyei hmuangv doic mi'aqv, dorngc meih nyei fu'jueiv mi'aqv. Meih oix zuqc guangc dingh njiec naaiv nyungc zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun meih nyei auv-jueiv, nyiemc zuiz bun meih nyei nqox. Liuz aeqv, aengx ceix jiez wuov laanh mienh, aengx ceix jiez wuov norm hmuangv doic ni. En hnangv nor, en dongh naaic. Yiem Loz-Ging-Sou zorqv daaih, zorqv duqv mienh hienx auv hienx nqox ndoh jienv zong taux daic aqv. Yiem Siang-Ging-Sou, yiem Yesu nyei leiz, bun en mienh, bun qangx mienh goiv hnyouv. Nor mbuo buatc ninh nyei, yie bun mbuo buatc nqaengc taux mv deix fangx zeiv. Weic zuqc mbuo gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh oix zuqc, yietc nyungc oix zuqc bieqc hnyouv se ndau wuov yiem Loz-Ging-Sou caux Siang-Ging-Sou nyei jauv. Yiem Loz-Ging-Sou fai Loz-Ngaengc Buv, maaih deix corc heuc Loz-Ngaengc Buv. Oix zuqc bietv, oix zuqc bietv. Meih oix duqv longx naaic oix zuqc bietv nyei. Meih oix duqv Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz naaic meih oix zuqc bietv nyei. Meih oix zuqc cuotv mingh zoux. Bietv naaic oix zuqc cuotv mingh zoux. Meih oix duqv Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, meih oix zuqc mingh daix saeng-kuv nyei nziaamv, mingh daix saeng-kuv daaih, longc saeng-kuv nyei nziaamv. Saeng-kuv oix zuqc daic, meih oix zuqc njiec meih nyei qaqv mingh zorqv wuov dauh saeng-kuv liuc leiz, zueih yietv zueih nyeic nyei ei Ging-Sou liuc leiz ziangx. Liuz aeqv, meih zoux longx, meih zoux kuv sic nyei jauv naaiv, meih gengh oix zuqc ei jienv naaic zoux jienv mingh, cingx daaih duqv Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz. Aeqv, yiem Siang-Ging Sou maiv zuqc, meih yaac mv zuqc zoux haaix nyungc, yie yaac mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih mingh zoux aqv. Meih mingh caa dungz, caa jai, caa ngongh, caa ndo wuov ba'gi yungh haaix nyungc daaih ndo wuov buov ziec yaac maiv tengx meih aqv. Oix nyanc orv daix weic nyanc orv hnangv. Zoux fiqv zuiz nyei jauv mv tengx meih aqv, weic zuqc dauh saeng-kuv, dauh yungh, dauh hnyouv naaic ninh daaih benx la'hlopv nyei. Mbuo yaac mv maaih haaix nyungc mingh zoux duqv bietv duqv. Meih yaac mv haih bietv duqv Tin-Hungh hnamv meih gauh camv. Meih yaac mv haih bietv mv duqv mingh tin-dorngh, yie yaac bietv mv duqv mingh tin-dorngh, yie yaac bietv mv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo gauh camv aqv. Tin-Hungh daaih hnamv mbuo camv jiex ndaangc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo kungx bangc sienx fim. Yiem Loz-Ging Sou oix zuqc bietv. Yiem Siang-Ging Sou bangc sienx fim hnangv, maiv zuqc bietv aqv. Sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh, Tin-Hungh maaih longx haic nyei za'eix, mbuoqc horngh haic nyei za'eix tengx mbuo fiqv zuiz, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh gamh nziex zuiz, mbuo maiv oix zuiz, mv oix buangh zuiz nyei gong-zinh. Gorngv taux zuiz se mbuo zoux zuiz mbienc nyei lorqc, mbuo zoux zuiz siepv nyei, hungh hec nyei, mv baac mv maaih haaix dauh oix zipv zuiz nyei gong-zinh. Hnangv naaic, yiem Loz-Ging Sou oix zuqc bietv, yiem Siang-Ging Sou bangc sienx fim, sienx Tin-Hungh korv-lienh mbuo, hnamv mbuo mi'aqv, liuz aeqv, bun longx haic nyei za'eix mbuo se yiem cing-nzengc nyei buoz-nziaamv liouc cuotv yiem Ziouv Yesu. Mbuo haaix dauh sienx ninh ziouc duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, maaih buonc duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, maaih buonc duqv benx Tin-Hungh nyei sieqv, aengx duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx mbuo. Za'naaic benx maiv zuqc zoux, baac baeqc duqv zipv nyei. Yiem Loz-Ging Sou, mienh zoux dorngc gengh zuqc dingc zuiz zorqv maengc. Dingc zuiz zorqv maengc hnangv yie gorngv nor, wuov norm ziangh hoc mbuo buatc yiem ziex dauh, ninh mbuo pienx Tin-Hungh, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei ga'naaiv mingh ndau deic ndau touv, ninh mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv mingh maaic daaih horpc zuqc mingh bun Tin-Hungh an leiz-baaix dorngh. Mbuo maaih, mbuo buatc ziex dauh zoux dorngc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh gengh zorqv ninh mbuo nyei zuiz gengh daic wuov norm ziangh hoc, ndortv maengc wuov norm ziangh hoc. Maaih deix mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, ziangh ziex baeqv ziex cin nyei, Tin-Hungh heuc ndau morngx nzuih daaih, ndau morngx nzuih za'naaic liemh zeih naqv nzengc mienh daic ziex baeqv ziex cin nyei yietc norm sic gen hnangv. Mv baac yiem Siang-Ging Sou mbuo buatc Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-ziangh maengc. Tin-Hungh ei baamh mienh zoux nyei sic dingc mbuo nyei zuiz nor, mbuo gengh ndau wuov, ei mbuo baamh mienh zoux nyei zuiz zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nor, yie funx gorngv ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo lungh ndiev mienh mv maaih yietc dauh maaih maengc ziangh aqv. Mbuo lungh ndiev mienh mv maaih yietc dauh maaih maengc ziangh. Baamz zuiz dorngc Tin-Hungh daic, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh daic, dorngc ziepc diuh lingc daic, ndau wuov dorngc cing-nzengc nyei lingc daic, dorngc buoqc zaangc nyei leiz lingc daic. Ei naaic Tin-Hungh ei naaic dingc mbuo nyei zuiz nor, mbuo lungh ndiev mienh mv maaih yietc dauh ziangh jienv aqv. Weic zuqc mv maaih yietc dauh mv puix duqv, mv maaih yietc dauh ndau wuov puix duqv Tin-Hungh ndau wuov nyei mbuo zoux nyei jauv naaic bun ninh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, bun ninh ndau wuov nyei mv zuqc dingc mbuo nyei zuiz naaic maiv maaih. Mv baac weic Ziouv Yesu zoux nyei gong, weic Ziouv Yesu laengz daic div mbuo nyei jauv zoux bun mbuo ziouc maaih siang-ziangh maengc daaih. Yiem Loz-Ging Sou dingc zuiz zorqv maengc. Yiem Siang-Ging Sou Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-maengc, bun mbuo maaih siang-ziangh maengc. Mbuo nyei la'hlopv nyei maengc Tin-Hungh fioux nzengc daaih. Mbuo waaic haic nyei maengc Tin-Hungh zorc, siang zorc longx daaih. Za'naaic duqv maaih siang-ziangh maengc, mv daan ziangh yiem seix zaangc hnangv, mv baac ziangh weic yietc liuz. Ziangh weic yietc liuz se mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei mv norm maengc, mbuo nyei baamh gen nyei sin, taux ziangh hoc ninh njiec ndau, taux ziangh hoc leih norm baamh gen daaih leih aqv. Mv baac mbuo nyei ziangh maengc borqv mingh yiem lauh ndaauv mingh yietc liuz. Da'cietv norm fangx zeiv bun mbuo buatc ndau wuov nyei gorngv taux zuiz nyei jauv, fiqv zuiz nyei jauv, oix duqv zuiz guangc nzengc. Yiem Loz-Ging Sou benx hnyangx-dong oix zuqc zoux. Hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux, yietc hnyangx naaic oix zuqc fiqv ziex nzunc ziex nzunc, ziex baan ziex baan, ziex kang ziex kang ziex kang nyei zuiz. Liuz aqv, mv baac dongh wuov domh fiqv zuiz hnyangx-hnyangx zoux nyei naaic, m'daaih oix zuqc maaih. Mv maaih naaic nor, gengh maiv maengc ziangh. Zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Dauh dauh oix yiem mbuo nyei wuov, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo gengh oix zuqc ei jienv hnyangx-dong fiqv zuiz nyei jauv zoux. Mv baac yiem Siang-Ging Sou, mbuo mv zuqc zoux naaic aqv. Yesu fiqv yietc nzunc, dorngx yietc liuz. Yietc liuz, mv maaih haaix dauh zuqc zoux haaix nyungc. Yietc liuz, mv maaih ganh nyungc za'eix haih daaih div duqv. Dongh naaic nzunc, dongh naaic nyungc za'eix longx jiex, cing-nzengc jiex, dunh yunh jiex hnangv. Hnangv nor bun mbuo buatc taux 10 diuh lingc, dongh wuov Tin-Hungh benx daaih bun gapv-jaaix mbuo baamh mienh caux ninh wuov. Ndo wuov nyei yiem Loz-Ging Sou hinc nyei fangx zeiv, Siang-Ging Sou Yesu zoux nyei hinc nyei fangx zeiv, yie dorh daaih bun mbuo hnangv nor beiv jienv mangc, hungh hec nyei bieqc hnyouv. Aengx ndo wuov hlaau taux ndo wuov nyei Loz-Ging Sou caux Siang-Ging Sou nyei waac nor maah. Yiem Loz-Ging Sou se mbuo buatc gengh benx ndo wuov nyei lingc benx leiz fiev njiec yiem la'bieiv-benv. I^saa^laa^en Mienh, yiem ndo wuov nyei Yiutai Mienh nyei leiz ga'ndiev, Tin-Hungh bun jangx leiz bun naaiv Yiutai Mienh, liuz I^saa^laa^en Mienh oix zuqc yiem jienv deix leiz-latc ga'ndiev dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc bangc saeng-kuv nyei nziaamv tengx ninh mbuo fiqv ndorm zinh nziouv hmuangx nyei zuiz caux hnyangx-dong nyei zuiz. Ninh mbuo hnyangx-hnyangx oix zuqc ei jienv naaic ndo wuov nyei fiqv ninh mbuo nyei zuiz ziex nzunc ziex nzunc ziex baan nyei. Saeng-kuv yaac oix zuqc benx nzueic nyei, benx longx nyei, mv butv baengc, mv butv laaix nyei saeng-kuv. Ndo wuov nyei Tin-Hungh cingx daaih zipv, Tin-Hungh cingx daaih longc. Yiem Siang-Ging Sou, mbuo mv buatc maaih haaix nyungc saeng-kuv ndongc haaix junc, ndongc haaix nzueic, ndongc haaix longx, dongh wuov zic duqv haih fiqv mbuo baamh mienh nyei zuiz aqv. Liuz aqv, yiem Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo fiqv zuiz nyei jauv mv maaih jomc, mv maaih dorngx jomc, mv maaih dorngx jomc. Dorngc nyei ziangh hoc oix zuqc fiqv zuiz, hnyangx-dong yaac oix zuqc fiqv zuiz, daaih oix zuqc ei naaic fiqv jienv mingh, mv maaih ziangh hoc nzengc aqv. Gengh mv maaih ziangh hoc dangx. Hnyangx-hnyangx daaih oix zuqc zoux jienv mingh. Yiem Siang-Ging Sou mbuo buatc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maiv zuqc zoux ei Yiutai Mienh nyei leiz. Dongh Tin-Hungh bun Yiutai Mienh nyei leiz wuov, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zoux ei wuov, mv zuqc ei naaic aqv. Mbuo ih jaax hnoi sienx daaih, mbuo yaac mv zuqc ei Yiutai nyei leiz aqv. Weic zuqc mbuo mv bangc saeng-kuv nyei nziaamv, mbuo bangc Yesu nyei nziaamv. Ndo wuov mbuo mv zuqc hnyangx-hnyangx zoux, mbuo yietc fiqv yietc nzunc, za'naaic dorngx yietc liuz mi'aqv. Ndo wuov nyei dongh wuov maiv haih zoux mv jomc, yiem Loz-Ging Sou fiqv zuiz nyei jauv maiv haih dingh, maiv haih nzengc. Zanc-zanc zoux jienv mingh, hnyangx-hnyangx zoux jienv mingh wuov, dorng mi'aqv, dorng mv diuh leiz, dorng jomc yiem Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Dongh wuov Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax paan nangh daaih nyei ziangh hoc, haaix dauh mienh nyiemc ninh, haaix dauh mienh sienx, ih jaax hnoi mbuo haaix dauh mienh nyiemc, haaix dauh mienh sienx, dongh naaic norm ziangh hoc mbuo ndo wuov fiqv zuiz yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv dangx mi'aqv, dangx mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dangx dongh wuov yiem mbuo nyiemc zipv Yesu wuov norm qangx, mv baac dongh wuov mv gaengh sienx Yesu, maiv gaengh nyiemc nzuih yaac maiv gaengh nyiemc Yesu zoux Ziouv, hnyouv yaac maiv sienx Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daaih daic div mbuo, fiqv mbuo nyei zuiz wuov, dongh mv gaengh sienx nyei mienh, ndo wuov nyei buoqc zaangc nyei leiz daaih ndoh jienv ninh mbuo nyei, douz zong nyei leiz daaih ndoh jienv ninh mbuo nyei, ziex nyungc leiz daaih ndoh jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo daaih mv duqv bungx nqoi. Mbuo duqv bungx nqoi yietc zungv mv deix fiqv zuiz nyei jauv. Mbuo duqv bungx nqoi yietc zungv yiem mv deix guangc zuiz nyei jauv, yiem dangx fai nzengc yiem dongh mbuo zipv Yesu zoux Njoux Ziouv wuov norm ziangh hoc, dongh naaic norm hnoi, dongh naaic norm zanc, mv deix jauv-louc cingx daaih dangx loz-hnoi nyei leiz, douh zong nyei leiz, ziex nyungc nyei leiz cingx daaih dangx, cingx daaih ndutv yiem wuov norm qangx. Mv zeiz nor mbuo daaih zoux jienv mingh nyei, mbuo baamh mienh daaih zoux jienv mingh nyei, weic zuqc meih yaac mv hiuv, yie yaac mv hiuv liuz, ei douh zong nyei jauv daaih hnangv naaic nzipc jienv, ei jienv naaic zoux jienv mingh. Mbuo ih jaax hnoi nyei mienh corc zeiz maaih camv mbuo lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh. Dongh wuov nqa'haav hingv meih mbuo duqv muangx haiz taux yie gorngv nyei jauv, dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, hnamv jienv gorngv meih mbuo haih duqv maaih buonc haiz mv deix waac. Liuz bun mbuo buatc taux mbuo douh zong mbuo Iu-Mienh buoqc zaangc nyei ong-taaix nyei zaangc mienv nyei jauv, ninh nyei leiz, ninh nyei leiz-fingx, ninh nyei qaqv, corc ndoh jienv mbuo, gunv jienv mbuo nyei. Mv gunv mbuo ih jaax hnoi yiem Siang-Ging-Sou nyei lungh ndiev, yiem Siang-Ging-Sou, yiem Yesu daic mingh nzuonx tin-dorngh mingh, ninh nyei en caux mbuo yiem jienv nyei qangx aqv. Mbuo corc zeiz maiv duqv bungx nqoi. Loz-leiz buoqc zaangc nyei jauv ziex nyungc daaih corc gunv jienv mbuo nyei. Haaix zanc dangx? Gorngv mbuo mv sienx Yesu nyei ziangh hoc daaih mv dangx, daaih mv nzengc, daaih yiem jienv nyei. Loz-hnoi buoqc zaangc nyei jauv dangx, mbuo buoqc zaangc ong-taaix nyei jauv dingh njiec, jomc njiec yiem mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc aqv, dangx aqv, nzengc aqv. Dongh hoic mbuo zoux bun mbuo sienx dorngc, yangh dorngc, bieqc dorngc hnyouv nyei wuov deix wuov, zipv Yesu haaix norm zanc, wuov norm ziangh hoc, m'deix loz-leiz, loz-lingc nzengc wuov norm zanc, dangx wuov norm ziangh hoc. Liuz aeqv, mbuo ziouc zipv Tin-Hungh nyei en, zipv Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei hnamv bieqc mbuo nyei maengc, tiuv mbuo benx siang-mienh siang-hnyouv. Sin zaangc daaih benx loz-mienh lorqc, mv baac hnyouv siang mi'aqv. M'nqorngv-famv hnamv nyei jauv tiuv mi'aqv. Eix leiz fiem-fingx la'haaix mbuo bun Singx Lingh dorh, Singx Lingh njaaux mbuo tiuv nzengc deix mi'aqv. Hnangv naaic, tov bun mv deix waac bieqc taux dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz duqv zipv hiuv taux zien leiz. Dongh sienx daaih wuov deix maaih deix mv bieqc hnyouv taux Loz-Ging-Sou caux Siang-Ging-Sou, hnamv jienv gorngv mbuo haih buatc dongh ih muonz yie njaaux nyei qorng-zeiv dorh daaih beiv mangc, dorh daaih hungh hec nyei beiv mangc yiem loz nyei caux siang nyei, bun mbuo buatc taux ndau wuov loz ei leiz-latc, siang ei en, ei Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh nyei maengc. Aengx mangc ndau wuov deix qorng-zeiv, qorng-zeiv se tengx mbuo maaih deix njaaux njaaux jienv mingh nor, mbuo mv buatc ninh nyei qorng-zeiv nor, mbuo gauh aqc duqv deix bieqc hnyouv. Aengx mv baac mbuo buatc deix ninh nyei qorng-zeiv nor, gauh tengx duqv mbuo, weic zuqc maaih mienh naaic nor, ninh mbuo nyei m'zing oix zuqc buatc nzaangc normh, oix zuqc haiz waac liuz aeqv, buoz zaux oix zuqc zoux cingx daaih haih bieqc hnyouv. Yiem Ging-Sou yiem ziex norm dorngx, yiem naaiv mbuo mangc yiem loz-ngaengc waac. Loz-ngaengc waac hnangv yie gorngv nor duqv fiev njiec yiem la'bieiv. Siang-ngaengc waac dinh yuonh, dinh yuonh zoux sung. Siang-ngaengc waac dinh yuonh zoux sung, dongh wuov loz-leiz loz-ngaengc waac yiem ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax mbuo buatc, cing-jang yie dorh mbuo mangc wuov Loz-Ging-Sou caux Siang-Ging-Sou nyei leiz naaiv, corc zeiz mv gaengh duqv gapv. Mv gaengh duqv gapv. Duqv gapv nyei ziangh hoc aeqv, yiem ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax benx tei benx jouh gapv loz nyei caux siang nyei daaih. Yie bun mbuo mangc loz nyei caux siang nyei liuz aeqv, mv zeiz gorngv guangc nzengc loz nyei oc. Loz nyei naaic ndo wuov nyei maaih ziex nyungc maiv guangc, guangc nduqc nyungc aeqv, mbuo buoqc zaangc fiqv zuiz nyei jauv ndo wuov dangx hnangv. Mv baac corc maaih ziex nyungc yiem jienv nyei. Siang-ngaengc waac dinh yuonh yiem ziepc nzaangc jaax bun taux mbuo baamh mienh. Leiz, loz-leiz fiev yiem la'bieiv, siang-leiz fiev yiem baamh mienh nyei hnyouv. Loz-ngaengc waac mbuo buatc ndo wuov Cuotv I^yipv 24 zaang da'8 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Mose ziouc zorqv zaangh jienv bunh nyei nziaamv fuqv zuangx mienh. Ninh gorngv, Naaiv deix nziaamv se weic liepc jiez ngaengc waac, se Ziouv ziux naaiv deix yietc zungv waac caux meih mbuo liepc nyei ngaengc waac. Hnangv naaic mbuo buatc yiem Loz-Ging Sou ziex norm ziex norm ziex norm dorngx, gengh saeng-kuv nyei nziaamv naaic longc jienv longc jienv haih tengx mbuo baamh mienh duqv fiqv zuiz, duqv guangc zuiz. Liuz aeqv, mbuo yiem Siang-Ging Sou mbuo mangc yiem Hipv^lu Sou da'8 zaang da'10 yiemc, Ziouv gorngv, Wuov deix hnoi-nyieqc jiex liuz, yie oix caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun liepc jiez nyei ngaengc waac se hnangv naaiv. Yie oix zorqv yie nyei leiz-latc fapv jienv ninh mbuo nyei mba'nziu-gorn, yaac fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Hnangv nor mbuo buatc aqv, mv nzunc cingx jang yie dorh mbuo mangc fangx yietc kang jiex kang, yietc kang jiex kang, mbuo dorh mbuo mangc qorng zeiv beiv mangc yietc kang jiex kang, yietc kang jiex yietc kang. Yesu benx mbu'ndongx mienh. Yiem Hipv^lu Sou da'8 zaang da'6 yiemc mbuo buatc Yesu benx mbu'ndongx mienh. Loz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh heuc mbuo baamh mienh haaix nyungc horpc zuqc zoux, horpc zuqc mv dungx zoux wuov, m'daaih corc yiem jienv nyei. Ziepc nzaangc jaax tengx mbuo dinh yuonh Loz-Ging Sou caux Siang-Ging Sou nyei leiz, dorh Loz-Ging Sou gorngv nyei waac daaih dinh yuonh yiem Siang-Ging Sou. Loz-Ging Sou njaaux mbuo, njaaux mbuo, njaaux mbuo, mbuo kungx haiz njaaux nyei, njaaux nyei leiz hnangv. Yiem Siang-Ging Sou Yesu cuotv seix daaih zoux ziangx nzengc, dinh yuonh nzengc yiem Loz-Ging Sou gorngv nyei waac, njaaux nyei jauv. Naaiv tengx mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix corc mv gaengh bieqc hnyouv, naaiv corc benx ndo nyei njaaux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih mienh corc zeiz mv aqc duqv bieqc hnyouv mv norm, mv nyungc njaaux fai mv kang nyei njaaux. Oix zuqc bieqc hnyouv nyei. Oix zuqc bieqc hnyouv nyei liuz aeqv, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Loz-Ging Sou ndongc haaix longc jienv, Siang-Ging Sou ndongc haaix longc jienv. Loz-Ging Sou caux Siang-Ging Sou maiv doix-dekc doic. Loz-Ngaengc Waac caux Siang-Ngaengc Waac maiv doix-dekc doic. Meih nziang yie, yie nziang meih, meih dengv yie, yie dengv meih. Loz-Ging Sou gorngv nyei ziex nyungc benx dongh linh. Siang-Ging Sou benx zien mienh, benx Yesu duqv hinc cuotv daaih, biux mengh Tin-Hungh gorngv nyei waac fiqv zuiz nyei jauv zien aqv, nqaengc aqv, hungh hec bieqc hnyouv aqv, baamh mienh oix zuqc zipv aqv, oix zuqc zoux ei aqv. Hnangv naaic, bun mbuo buatc taux Yesu nyei nziaamv liuc leiz sung zuiz nyei gong-zinh mi'aqv. Mbuo baamh mienh gamh nziex zuiz, mbuo baamh mienh gamh nziex zuqc dingc zuiz. Dingc zuiz nyei jauv weic maiv duqv zuiz guangc, cingx daaih zuqc dingc zuiz. Aeqv, duqv zuiz guangc mingh, mbuo mv zuqc dingc zuiz mi'aqv. Hnangv naaic, longc jienv haih bun taux mbuo baamh mienh se fiqv zuiz guangc zuiz nyei jauv. Fiqv zuiz guangc zuiz nyei jauv, Tin-Hungh hiuv duqv nyei longc jienv haic aqv, bun mbuo baamh mienh. Aeqv, ninh ganh liuc leiz sung mi'aqv, ninh ganh liuc leiz ziangx bun mbuo mi'aqv. Hnangv nor, ih muonz dorh mbuo mangc mv deix qorng-zeiv, yie hiuv duqv benx ndo deix nyei, benx aqc deix nyei, bun dauh baav mienh aqc duqv ndo wuov nyei corngh fai aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac yaac hnamv jienv gorngv yie longc ziangh hoc camv nyei, yie yaac ndo wuov nyei porv mengh yietc norm dorngx jiex yietc norm dorngx, yaac maiv gorngv ndongc haaix ndo, gorngv liangx-liangv nor bun mbuo, maaih Ging-Sou dengv jienv bun mbuo, hnamv jienv gorngv bun mbuo gauh bieqc hnyouv taux mv deix jauv-louc. Ndo wuov nyei nqa'haav laai nyei qorng-zeiv bun mbuo bieqc hnyouv taux mv deix buo douc longc jienv haic nyei hnoi-nyieqc. Buo douc longc jienv haic nyei hnoi-nyieqc yiem taux mv deix Loz-Ging Sou nyei leiz caux Siang-Ging Sou nyei leiz. Bun mbuo mangc mv norm qorng-zeiv. Yiem Loz-Ging Sou, jiez gorn nyungc-nyungc oix zuqc maaih jiez gorn. Dongh wuov mbuo lungh ndiev Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv ninh maaih jiez gorn nyei hnoi, dongh cor, mbuo mienh waac benx nzungh waac, nzungh waac se dongh cor. Dongh jiez gorn nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh jiu tong caux mbuo baamh mienh yiem waac. Se gorngv mbuo dorh daaih mangc nor, ninh maaih buo douc fai buo gitv lungh ndiev, buo douc fai buo gitv nyei douh zong nor maah, buo douc buo gitv nyei douh zong. Da'yietv douc se yiem ndo wuov loz nyei hnyangx-jeiv, yiem loz nyei hnyangx-jeiv, yiem zinh ndaangc Loz Ging-Sou nyei ziangh hoc, yiem loz hnyangx-jeiv se Tin-Hungh jiu tong caux mbuo baamh mienh yiem waac. Tin-Hungh ganh njiec baamh gen daaih caux mbuo baamh mienh jiu tong yiem waac, haiz jienv Tin-Hungh nyei qiex longx-longx deix deix, haiz jienv Tin-Hungh ndo wuov nyei gorngv waac caux mbuo baamh mienh yiem fatv nyei, mangc mv buatc ninh hnangv, mv baac yiem fatv nyei. Tin-Hungh oix zuqc bingx ninh nyei hmien bun mbuo buatc mv duqv. Mbuo baamh mienh buatc Tin-Hungh nyei hmien mbuo oix zuqc daic wuov norm ziangh hoc. Hnangv naaic, Tin-Hungh njiec daaih ninh oix zuqc bingx jienv ninh nyei hmien, mv baac ninh nyei waac cuotv daaih waac-norm gaengh gau bun mbuo baamh mienh, dongh Tin-Hungh oix bun hiuv oix bun haiz nyei mienh duqv hiuv duqv haiz longx. Jiez gorn yiem Aa^ndam caux Haawaa, nqa'haav jiex daaih yiem Tin-Hungh nyei douc waac mienh ziex dauh ziex dauh ziex dauh nyei. Tin-Hungh, yie funx daaih Tin-Hungh caux baamh mienh gorngv waac lauh jiex, ndaauv jiex, camv jiex, Tin-Hungh caux Mose. Mose se duqv caux Tin-Hungh, buangh caux Tin-Hungh, haiz Tin-Hungh nyei qiex camv jiex, ndaauv jiex, lauh jiex. Ndo wuov nyei Aa^ndam caux Haawaa duqv buangh caux Tin-Hungh yiem E^nden Huingx mv lauh ndongc haaix, ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo zunc cuotv E^nden Huingx liuz, mv duqv hnoi-hnoi muonz-muonz haiz Tin-Hungh nyei waac. Jiex mingh mbuo buatc Tin-Hungh jiu tong caux mbuo baamh mienh cuotv liuz waac yiem mbeix, yiem mbeix. Tin-Hungh box mbeix bun taux ninh nyei baeqc fingx caux ninh nyei douc waac mienh yiem ziex norm dorngx. Hnangv naaic mbuo buatc Tin-Hungh jiu tong caux mbuo baamh mienh yiem loz-hnyangx-jeiv nyei ziangh hoc se da'yietv yiem waac, da'nyeic yiem mbeix, da'faam Tin-Hungh maiv biux mengh yiem waac, maiv biux mengh yiem mbeix, mv baac Tin-Hungh gorngv ninh nyei waac dongh wuov ninh oix juix bun nyei fienx, oix juix bun ninh nyei baeqc fingx hiuv nyei, bun douc waac mienh. Tin-Hungh tong fienx bun taux douc waac mienh liuz aqv, douc waac mienh dorh daaih jiu tong bun taux baeqc fingx mienh. Weic zuqc baeqc fingx mienh waaic haic, la'nyauv la'hlopv haic, maaih ziex nzunc Tin-Hungh maiv haih buatc ninh mbuo, maiv haih huin hmien mingh mangc ninh mbuo. Mv baac douc waac mienh se ninh mbuo simv zuiz nyei mienh, ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh jiex nyei mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh ginv dauh baav benx douc waac mienh daaih douc Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, mingh douc bun baamh mienh. Naaiv se yiem jiez gorn mingh taux 1500 ndo wuov hnyangx nyei dorngx. Yiem naaic 1500 hnyangx daaih, mbuo ziouc buatc ndo wuov nyei da'nyeic borqv fai da'nyeic bouc hnyangx-jeiv se benx Mose nyei hnyangx-jeiv. Yiem jiez gorn Aa^ndam Haawaa mingh taux 1500 hnyangx nyei dorngx, leih mv duqv deix dorngx. Ndo wuov nyei, naaiv se ndaangc Yesu cuotv seix. Liuz aeqv, Tin-Hungh jiu tong caux mbuo baamh mienh yiem douc waac mienh gauh camv aqv, gauh camv jiex aqv. Liuz aeqv, gauh camv se mbuo buatc ndo wuov yiem Mose nyei hnyangx-jeiv. Mose nyei hnyangx-jeiv ninh dorh baeqc fingx mienh ndongc haaix lauh, ninh caux Tin-Hungh jiu tong ndongc haaix lauh, ndongc haaix zoqc yaac 40 hnyangx. Weic zuqc ndo wuov nyei ninh mbuo yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx. Ndaangc naaic Mose caux Tin-Hungh jiu tong mi'aqv. Ndo wuov nyei nqa'haav ndo wuov nyei 40 hnyangx jiex liuz, ndaangc Mose daic, Tin-Hungh aengx caux Mose jiu tong. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh yietc dauh baamh mienh duqv caux Tin-Hungh gorngv waac camv jiex, lauh jiex, haiz Tin-Hungh nyei qiex longx jiex se Mose. Hnangv naaic mbuo buatc yiem Mose nyei hnyangx-jeiv, ndo wuov nyei Tin-Hungh duqv jiu, duqv jiu fai duqv juix, ndo wuov nyei loz-ngaengc waac bun Mose, liuz fai ziepc diuh lingc bun Mose, yiem jienv nyei norm ziangh hoc, longc jienv haic nyei bun ninh mbuo yiem norm ziangh hoc ninh mbuo zuqc ei jienv zoux. Yiem naaic daaih taux Yesu cuotv seix. Yiem naaic daaih taux Yesu cuotv seix liuz, jiu-baang jiez gorn aqv. Jiu-baang jiez gorn yiem naaic liuz, Tin-Hungh bun Singx Lingh njiec. Yesu cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, Yesu dinh yuonh Loz-Ging Sou gorngv nyei waac. Dinh yuonh zoux sung zoux horpc bieqc Siang-Ging Sou. Wuov nzunc aeqv, Tin-Hungh maiv zeiz jiu tong caux baamh mienh yiem waac fai yiem mbeix fai yiem douc waac mienh. Tin-Hungh jiu tong caux mbuo lungh ndiev mienh yiem ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, duqv njiec daaih caux mbuo yiem 33 hnyangx. 33 hnyangx Tin-Hungh ganh benx buonc baamh mienh njiec baamh gen caux mbuo yiem. Liuz aeqv, Yesu daic faaux tin-dorngh mingh nyei ziangh hoc, Singx Lingh, Singx Lingh njiec. Singx Lingh njiec daaih caux jiu-baang yiem. Singx Lingh njiec daaih caux mbuo baamh mienh yiem. Hnangv nor Tin-Hungh nyei leiz cingx daaih fiev jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc jangx mbuo mangc Ging-Sou wuov, Tin-Hungh ganh zorqv ninh nyei cing-nzengc leiz daaih dapv jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Yiem Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc douc waac yiem mbeix mbeix, douc waac yiem douc waac mienh, bun mbuo duqv hiuv duqv haiz. Hnangv naaic, yiem ndau wuov nyei jiu-baang jiez gorn, yiem Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih daic faaux tin-dorngh mingh, Siang-Ging Sou nyei waac cuotv daaih nqaengc yiem jienv aqv. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh fai ih jaax hnoi jiu-baang mbuo yiem jienv siang-hnyangx-jeiv. Nor bun mbuo mangc taux hnyangx-jeiv se buo douc. Yietc douc se loz-hnyangx-jeiv. Jiex mingh yietc douc longc jienv haic nyei hnyangx-jeiv se benx Mose nyei hnyangx-jeiv. Ih zanc aqv benx jiu-baang yiem jienv ndau wuov siang-hnyangx-jeiv aqv. Mbuo oix yiem jienv naaiv mingh ndongc haaix lauh? Mingh taux Yesu aengx njiec baamh gen da'nyeic nzunc. Yiem jienv naaiv mingh taux Yesu aengx daaih baamh gen da'nyeic nzunc. Ndau wuov nyei, aengx yiem jienv naaic mingh taux dorng hnoi-nyieqc. Dorng hnoi-nyieqc liuz aeqv, Tin-Hungh bun norm lungh ndiev mbeux nzengc aqv. Tin-Hungh yienc siang nzengc, nyungc-nyungc yienc siang nzengc aqv. Sienx nyei mienh mbuo oix maaih buonc duqv caux Yesu bieqc siang Ye^lu^saa^lem Zingh. Hnangv naaic mbuo yaac maiv ziangh hoc gorngv taux siang Ye^lu^saa^lem Zingh, siang-lungh siang-ndau yiem haaix hnangv haaix nor, mbuo maiv qangx gorngv muonc taux naaic, weic zuqc mv zeiz njaaux taux ndau wuov Ging-Sou nyei douh zong fai Ging-Sou nyei hnoi-nyieqc. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux naaiv se oix bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun mbuo baamh mienh naaic maaih yietv maaih nyeic maaih bouc haic bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo zuqc bieqc hnyouv Loz-Ging Sou nyei lingc, mbuo zuqc bieqc hnyouv Siang-Ging Sou nyei leiz, hnangv haaix nor daaih zorpc jienv daaih gapv jienv longc yiem mbuo nyei maengc. Buo douc longc jienv nyei hnoi-nyieqc, mbuo buatc taux naaiv loz-hnyangx-jeiv, ndau wuov se douh zong gauh camv se gorngv taux mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei ziangh hoc. Da'nyeic, ndau wuov douc longc jienv nyei hnoi-nyieqc se Mose nyei hnyangx-jeiv, dongh Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv njiec bun Mose longc nyei lingc, dorh nyei lingc, bun mbuo baeqc fingx mienh haih maaih yietv nyeic maaih bouc ei jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, maiv ziqc zuiz Tin-Hungh, mv dorngc Tin-Hungh. Da'faam se siang-hnyangx-jeiv, jiez gorn yiem Yesu cuotv seix yiem baamh gen, daic yiem ziepc nzaangc jaax, paan-nangh faaux tin-dorngh liuz aqv, siang-leiz ndau wuov nyei cuotv daaih dorh mbuo baamh mienh yiem ih jaax hnoi weic bun mbuo maaih yietv nyeic nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ok, ndau wuov nyei yie aengx gaanv jienv lengh diqv dien liuz bun mbuo ziangx norm dorngx, ndau wuov nyei, ndau wuov mbuo longc deix ziangh hoc lauh aqv. Mv baac oix bun norm dorngx setv mingh. Tin-Hungh yaac oix mbuo benx muangx waac caux zieqv leiz nyei baeqc fingx. Tin-Hungh gengh oix, weic zuqc ninh benx cing-nzengc, benx maaih yietv maaih nyeic nyei Tin-Hungh. Liuz wuov Tin-Hungh paaiv nyei gapv-jaaix bun mbuo naaic, bun mbuo gengh oix benx muangx waac caux zieqv ninh nyei leiz nyei, zieqv ninh dongh haaix dauh, zieqv ninh nyei hnamv, zieqv ninh cing-nzengc nyei maengc bun taux mbuo, ninh nyei baeqc fingx. Yiem Lomaa 13 zaang da'1 caux da'2 yiemc mbuo maiv ziangh hoc mangc muonc taux mv deix. Se gorngv mbuo taaih hungh jaa nyei leiz, naaiv gorngv taux Tin-Hungh bun ndau wuov mienh maaih lingc benx hungh jaa, benx jien-fouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo ganh baamh mienh tov daaih, zinh ndaangc Tin-Hungh ganh caux mbuo yiem, Tin-Hungh ganh dorh mbuo liuz, mbuo maiv oix mbuo oix ngopv tov guaix Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh ndongc haaix oix zuqc bun ndo wuov hungh diex mbuo, bun dauh baamh mienh daaih gunv mbuo. Heuc Tin-Hungh gorngv, meih mbuo maiv nyunc yie gunv, maiv nyunc yie dorh mbuo, mbuo oix ndo wuov nyei baeqc, oix yie ndo wuov orn dauh mbuo, meih mbuo baamh mienh daaih gunv meih mbuo fai, geh meih mbuo nyei jaang fai? Mbuo oix hnangv naaic, oix longc se yie bun meih mbuo. Tin-Hungh baamh mienh ganh ceuv cuotv daaih liuz, Tin-Hungh ei baamh mienh tov nyei waac maaih hungh jaa jien-fouv gunv mbuo. Liuz nor, Ging-Sou yaac hatc mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien-fouv nyei leiz. Se gorngv mbuo benx maiv zieqv leiz nyei mienh, mbuo sienx daaih nyei mienh, mbuo hiuv Ging-Sou mi'aqv, mbuo corc zeiz benx maiv zieqv leiz nyei mienh, kungx zoux dorngc hungh jaa nyei leiz, mbuo yaac maiv haih benx Ziouv, mbuo yaac maiv haih zoux ei Ziouv cing-nzengc nyei leiz, mbuo yaac maiv haih benx maaih kuv nyungc zeiv nyei ndo wuov nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv haih hnoi-hnoi muonz-muonz dorngc jienv hungh jaa yiem liuz aeqv, aengx ndo wuov gorngv mbuo benx ndo wuov kuv baeqc fingx bun Ziouv Tin-Hungh. Maiv haih. Hnangv naaic mbuo yaac zuqc taaih Tin-Hungh nyei leiz, mbuo zuqc taaih hungh jaa nyei leiz, maiv haih zanc-zanc zoux dorngc jienv hungh jaa nyei leiz yiem. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, mbuo maiv haih aengx baamz jienv zuiz mingh. Da'yietv Yo^han da'3 zaang da'6 yiemc, da'5 zaang 18 yiemc. Hnangv naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei leiz nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz aqv, maiv haih aengx baamz jienv zuiz mingh aqv. Gengh maiv haih. Mbuo haih maaih qangx dorngc nyei lorqc. Caux bouc dorngc naaic dauh dauh zungv haih maaih dorngc nyei, mv baac mv zeiz baac baac aengx zoux dorngc hungh jaa nyei leiz, mv zeiz baac baac aengx baamz Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz, mv zeiz baac baac aengx zoux dorngc Ging-Sou nyei leiz naaic, mbuo mv zoux aqv. Weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv Tin-Hungh zorqv ninh nyei siang-leiz daaih fapv jienv mbuo nyei mba'nziu gorn, hnangv jangx Ging-Sou mbuox mbuo nor, fapv jienv yiem mbuo nyei hnyouv, zanc jienv yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Ndo wuov nyei, gorqv-kaeqv hnamv daaih ndo wuov, dingh njiec mbuo naaiv liuz bieqc norm leiz-baaix mbuo aengx borqv mangc jienv taux wuov, dongh wuov haaix nyungc leiz fai haaix nyungc lingc ninh mbuo zoux dorngc liuz, Tin-Hungh maiv zipv bieqc ndo wuov tin-dorngh guoqv wuov. Se gorngv aengx borqv mv kang mingh nor, ninh longc deix ziangh hoc nyei. Hnamv daaih dingh jienv norm dorngx ndaangc, juix ziangh hoc nzuonx bun gorqv-kaeqv oc. Ih muonz baeqc fin-saeng gorngv taux loz Ging-Sou, loz leiz, gorngv taux siang Ging-Sou, siang-leiz. Naaiv mbuo nyei maengc se yiem zuqc naaiv siang fai ndo wuov fin-saeng gorngv ndo wuov siang hnyangx-jeiv orqc. Naaiv za'gengh zeiv, za'gengh longx haic. Mbuo yiem Yesu, Yesu baeqc fin-saeng longc qaqv nuqv taux Yesu mbenc dinh yuonh mbuo nyei maengc nzengc. Mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic. Mbuo mv zeiz yiem loz Ging-Sou wuov bung fai yiem ndo wuov Mose nyei leiz-latc wuov bung fai yiem loz nyei leiz-latc bung deix naaiv za'gengh kouv haic. Mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen daaih tengx mbuo dunh yuonh, tengx mbuo yietc zungv nzengc, mbuo sung nzengc. Mbuo za'gengh longc sienx fim, sienx Tin-Hungh caux longc hnyouv. Mbuo ganh, mbuo zien-zien mbuo ganh maiv hnyouv, mv baac mbuo gorngv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai maaih Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo haih maaih Yesu nyei hnyouv hnamv mienh, zoux longx nyei sic fai zoux bun Tin-Hungh zungv zinh mienh laangc. Naaiv se Yesu nyei qaqv. Mbuo zoux se weic Yesu, mbuo zoux se mv zeiz gorngv weic mbuo oix duqv hnangv loz Ging-Sou nor mbuo oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc zoux. Mv baac siang Ging-Sou nor za'gengh mbuo duqv mi'aqv. Cingx daaih mbuo cingx daaih zoux ei jienv Yesu nyei nyungc zeiv fai zorqv Yesu nyei maengc daaih zanc jienv yie mbuo nyei maengc hnangv. Za'gengh haiz longx hnyouv aqv laac fin-saeng. Duqv haiz mv deix waac naaiv benx hnangv gorngv benx yietc norm hnyouv qaqv oc, benx mbuo sienx Giduc mienh nyei hnyouv qaqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux ziangx nyungc-nyungc bun mbuo nzoih nzengc aqv. Mbuo duqv zipv naaic duqv mv horpc, duqv zipv mv horpc, duqv duqv nyei, mv baac Tin-Hungh zoux ziangx, Ziouv Yesu zoux ziangx bun mbuo. Hnangv naaiv weic mv diuc mbuo cingx daaih, weic naaiv nyungc hnyouv mbuo cingx daaih hnamv Yesu, cingx daaih benx yietc nyungc maengc fai benx yietc norm fangx zeiv fai Ziouv Yesu nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei maengc, cui mbuo tiuv mbuo nyei maengc aqv. Cui mbuo tiuv mbuo nyei maengc. Yaac Ziouv Yesu mv daan mbuo ganh haih maaih qaqv hnamv, Ziouv Yesu yaac bun jienv Singx Lingh, Tin-Hungh bun jienv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo hnyouv, tengx mbuo, dongh mbuo zoux mbuo mau nyei sic fai Singx Lingh haih daaih tengx mbuo. Dongh nzunc baav mbuo haiz hnangv gorngv haiz, hnamv maiv tong, hnamv mingh yangh dorngc jauv fai Singx Lingh za'gengh gorngv waac yiem mbuo nyei nqorngv-famv, gorngv waac yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo yietv jangx zuqc. Se gorngv mbuo, hnangv gorngv mbuo maaih normh laic muangx nor, mbuo haiz gamh nziex taux fai haiz hnamv Yesu fai mv oix zoux bun Yesu mun hnyouv, weic zuqc Yesu tengx mbuo hnangv naaic, mbuo za'naaic tiuv mbuo fiem-fingx, tiuv jienv mingh, tiuv jienv mingh, tiuv, mbuo ziouc daaih benx siang-mienh mi'aqv. Mbuo benx fingx, Tin-Hungh tiuv mbuo hnyouv ndaangc, tiuv mbuo nyei maengc ndaangc, tiuv mbuo nyei, guangc mbuo nyei zuiz, jieqv nyei jauv, waaic jauv, Tin-Hungh guangc nzengc, tiuv mbuo nyei maengc daaih. Naaiv za'gengh se benx yietc norm nyungc qaqv za'gengh cui duqv longx haic. Ih muonz fin-saeng bun buatc naaiv norm fangx zeiv za'gengh mbaih yiem loz nyei yaac yiem siang nyei, yiem siang Yesu tengx mbuo za'gengh haih longx hnyouv haic oc, za'gengh longx hnyouv, za'gengh mienh muoz mbuo sienx Yesu naaiv benx yietc nyungc jauv za'gengh longx hnyouv haic. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux mv deix dorngx, se daaih bun mbuo maaih hnyouv qaqv, maaih sienx fim wuonv yiem wuov Ziouv Yesu. Dauh baav nor, saeng nziex dauh baav naaic gorngv, ei haiz gorngv sienx jienv Ziouv Yesu mv baac da'haiz kungx hungx jienv zuiz bung jauv mingh hnangv, hungx jienv huaax bung jauv mingh hnangv, hungx jienv zoux dorngc bung jauv nziex mv haih duqv njoux fai nor. Ziex daan za'gengh bieqc hnyouv dorngc nyei naaic, zien-zien duqv njoux naaic Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei hnamv nor, yie hnamv daaih maiv maaih haaix dauh oix zoux aengx bun Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu mun da'nyeic nzunc, aengx bun Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax bun da'nyeic nzunc mv oix nyei. Da'yietv nzunc Ziouv Yesu mun kouv korv weic mbuo mv fungc, mbuo mv oix zoux dorngc da'nyeic nzunc mi'aqv. Hnangv nor, mv norm benx yietc norm ndau wuov, mbuo se gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv taux ndau wuov hnangv fin-saeng duqv bun buatc taux Ziouv Yesu nyei fangx zeiv yiem wuov Siang-Ging Sou siang-maengc bung naaiv, se gorngv buatc zien norm fangx zeiv yiem mbuo nyei Giduc nyei maengc nor, yie hnamv daaih dauh dauh Giduc mienh zungv tiuv nzengc, korv-lienh tiuv nzengc, tiuv mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo duqv zipv nyei, Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei, Yesu zoux mbuo nyei maengc za'gengh camv haic, mbuo zoux mv duqv, mbuo za'gengh haih zoux mv duqv. Ei jienv deix zic nor mbuo daaih kungx jienv da'nyuoqc, nduov, nitv da'nyuoqc ndortv hnangv, zuqc dingc deix zuiz. Ziouv Yesu mbenc nzengc aqv, nzaaux nzengc aqv, zorqv guangc nzengc aqv, mbuo corc siang-maengc daaih nor, hnangv gorngv mbuo duqv siang nyei, daaih nor mbuo haiz za'gengh haiz longx hnyouv haic, a'hneiv haic, mv oix bungx ndortv, za'gengh siou longx-longx nyei, mv oix bun la'kuqv fai mv bun Ziouv Yesu aengx mun jiex nzunc. Naaiv za'gengh fin-saeng duqv buatc naaiv fangx nor za'gengh longx haic oc. Se gorngv mienh muoz, se gorngv mbuo oix zuqc sienx Giduc mienh, mbuo za'gengh oix zuqc buatc mv deix fangx, bieqc hnyouv taux mv deix jauv, naaiv mbuo nyei maengc za'gengh haih tiuv, mbuo nyei maengc za'gengh haih gan longx, yaac mbuo sienx fim yaac gengh haih henv jienv mingh yiem wuov Ziouv Yesu. Mv zeiz mbuo nyei qaqv, mv baac weic zuqc Ziouv Yesu nyei zoux nyei sic bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo nyei maengc, cui jienv mbuo, tengx jienv mbuo, Singx Lingh yaac tengx jienv mbuo, yaac mbuo mv nungx hnangv gorngv norm hoz fai mv muangx fai mv oix gan Ziouv Yesu zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nor, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh mv gengh mengh baeqc taux Ziouv Yesu nyei hnamv, mv gengh mengh baeqc taux Ziouv Yesu njiec naaiv norm baamh gen nyei jauv se weic haaix diuc oc. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv. Fin-saeng maaih nqa'haav aengx tipv deix haaix nyungc fai liuz nor, dangh mbuo daux gaux weic zuqc yie buatc wuov maaih i laanh mienh, i dauh, yie buatc nyei nor maaih i dauh oc, baac i dauh heuc mbuo tengx daux gaux nor, maaih i dauh yie nor, dangh mbuo mangc nqa'haav tengx daux gaux. Fin-saeng maaih haaix nyungc tipv deix fai nqa'haav naaiv mbuo oix Mv zuqc tipv oc, wuov gorqv-kaeqv tengx jienv hlauv, tengx jienv gorngv nyei waac longx haic aqv. Se wuov mbuo gengh gorngv duqv camv nyei, bun mienh muoz dorh mingh hnamv a'deix ninh mbuo aengx oix hiuv muonc se aengx gorqv-kaeqv bungx faaux dienx taaih liuz ninh mbuo aengx dorh mingh mangc, dorh mingh aengx muangx, yaac tov tengx jienv taan bun mbuo nyei mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz doic orqc, bun ninh mbuo buatc taux mbuo loz-hnoi buoqc zaangc nyei jauv, mbuo mv zeiz daanh ninh mbuo mv baac mbuo mv hiuv daaih nor mbuo daaih sienx dorngc mi'aqv. Mv baac mbuo yietv hiuv duqv daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv haaix nyungc se benx haaix nyungc. Liuz mbuo duqv fingv daaih nor mbuo ziouc jiez gorn buatc taux gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, ong-taaix kungx zoux nyauv mbuo, kungx zoux hoic mbuo, haaix zanc yaac zuqc gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex jienv yiem. Mbuo mienh nyei buoqc zaangc nyei jauv naaic kungx dorh haeqv nyei jauv daaih zoux bun mbuo gamh nziex jienv yiem hnangv. Gamh nziex mv dungx zoux dorngc naaiv, gamh nziex mv dungx zoux dorngc wuov, mv dungx zoux dorngc ong-taaix, mv dungx zoux dorngc jaa-fin, mv dungx zoux dorngc, mv dungx, mv dungx, mv dungx, mv dungx, mv dungx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc naaic kungx haiz domh mienh diex maac mbuox gorngv, maiv dungx zoux naaiv, maiv dungx zoux wuov, maiv dungx muoqv naaiv, maiv dungx muoqv wuov, maiv dungx, maiv dungx, maiv dungx, maiv dungx. Hnangv naaic hatc jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, ziangh seix gamh nziex. Mbuo buoqc zaangc ong-taaix nyei jauv ziangh seix gamh nziex. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv bungx nqoi, njien-youh orn-lorqc mi'aqv. Hnangv naaic dauh dauh gengh oix zuqc hiuv liuz, dauh dauh oix zuqc hnamv taux hnangv haaix nor bun mbuo nyei ziangh maengc duqv bungx nqoi, bun mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv duqv bungx nqoi mingh nyungc. Gorngv naaic zien haic, gorngv taux gamh nziex, zinh ndaangc mv baac gamh nziex haic nyei die zanc-zanc gorngv haeqv yie. Mingh haaix ndau fai, faix fim oc, faix fim oc. Meih kortv ndiangx-normh fai taux gingh nyei hnoi, mingh haaix norm mv dungx portv ndiangx-normh, yietc norm ndiangx-normh naaic maaih yietc dauh miev naaic, dangh meih patv ninh ndortv ninh ndiangx-normh ndortv ga'ndiev nyei. Ninh zueiz, ninh hnangv gorngv yie bieqc hnyouv naaic, hnangv gorngv ninh zueiz jienv wuov ndiangx-normh, yietc norm ndiangx-normh ninh zueiz jienv wuov, se gorngv mbuo mingh piatv deix ninh ndortv ga'ndiev nor, mbuo nzuonx daaih nor mbuo nqorngv mun aqv, fai butv baengc aqv, fai mv gaengh liemh zeih mv gaengh butv, mv baac ziex jienv deix hnoi meih daaih, maaih norm hnoi meih daaih zuqc kouv aqv, duqv zipv norm dorngx aqv, weic zuqc meih mv duqv gingh fai mv duqv, mv yiem lomc, mv zoux lomc mienh. Za'gengh nyunc deix qiex naaic, deix waac naaic, zoux bun mbuo gamh nziex. Yie hnamv daaih m'deix gamh nziex naaic mbuo domh mienh njaaux njaaux, ih zanc mbuo la'kuqv nzengc mv baac zungv maaih nyungc baav faix jienv fapv jienv mbuo hnyouv nyei mbe gamh nziex. Mbuo nzunc baav deix maaih yiem jienv mbuo nqorngv-famv nyei, mbuo gamh nziex jauv. Mv baac se laengz zingh oc. Maaih nyei lorqc. Maaih nyei lorqc, yie hnamv daaih corc maaih nyei. Mbuo mienh gamh nziex janx-daic fai gamh nziex nyungc zungv mv horpc zuqc gamh nziex mv baac weic zuqc domh mienh njaaux, mbuo mienh nyei douz zong njaaux bun mbuo za'naaic yietc dauh benx gamh nziex nyei mienh mingh nyei. Mbuo nyei die mbuo nyei maa naaic hnamv jiex mbuo, korv-lienh jiex mbuo. Aav dangh taux ninh mbuo daic mingh liuz, wuov dorh ninh mbuo mingh biopv jienv se za'heix dangh maa caux die nzuonx daaih lorz nyanc lorz hopv, ndau wuov zoux naaiv mbui zoux wuov mbui, haeqv gauh gamh nziex gauh mbuo. Hnamv jiex mbuo, mbuo nyei die mbuo nyei maa. Ging-Sou maiv njaaux taux gamh nziex nyei jauv daaih ndoh mbuo, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, die maa dorh mingh biopv jienv hnangv yaac za'heix dangh die maa nzuonx daaih nyauv mbuo gamh nziex gauh haeqv gauh mbuo. Mbuo gengh zoux hoic mbuo ganh. Mbuo sienx dorngc nyei jauv hoic mbuo ganh. Mbuo sienx dorngc nyei jauv zoux bun mbuo ganh gauh kouv. Zien, yie mv daan mbuo i dauh naaiv gorngv hnangv, mienh muoz yie ndiev biauv maaih ndongc hnamv dauh dauh maaih nyungc baav gamh nziex nyei lorqc. Deix gamh nziex jauv naaic weic zuqc mbuo duqv njaaux daaih fai duqv mienh mbuox daaih, mbuo zungv haiz, mbuo hiuv deix gorngv horpc zuqc gamh nziex mv baac mbuo nyei weic zuqc mbuo m'deix waac fai m'deix hnyouv naaic zoux mbuo fiem-fingx fapv jienv mbuo nyei nqorngv-famv, fapv jienv mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih gamh nziex hnyouv la'haaix nor. Mv baac tov Tin-Hungh tengx oc, fin-saeng mienh muoz haaix dauh hiuv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo maaih Ziouv Yesu caux mbuo dongh yiem. Ziouv Yesu gorngv, maiv dungx gamh nziex oc, maiv dungx gamh nziex oc. Zanc-zanc hiuv Ziouv Yesu gorngv hiuv, ninh hiuv duqv mbuo gamh nziex mv baac ninh zanc-zanc orn hnyouv mbuo oc, bun Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, laengz zingh Tin-Hungh haic. Liuz naaiv fin-saeng ndau wuov daux gaux weic nor, ndau wuov maaih dauh heuc ndau wuov Meix Zou oc, Meix Zou, Ziouc mienh Meix Zou. Yie hnamv daaih ninh nyei fun fiev daaih benx gorngv heuc daux gaux weic deix nyei gux oc, nyei gux heuc Meix Zou naaiv. Naaic hnamv daaih, daaih benx daaih haaix nyungc benx gengh hiuv mv baac haiz ninh gorngv heuc fiev daaih heuc daux gaux weic deix ndau wuov gux nor, fun fiev daaih lorqc. Yie duqv buatc buangh jiex ndau wuov dorh Meix Zou nyei oc, yiem Mungv Naan deic, yiem Mungv Naan deic yietc dauh gux hnamv Tin-Hungh nyei oc. Ninh maaih ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, ninh nyei mbuangz, mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei. Se tov daux gaux weic deix, hnamv daaih daux gaux weic deix baengc nyei jauv fai yaac ninh mbuo hnamv doic nyei jauv, fin-saeng Meix Zou Sai Jaaux oc, Ziouc mienh. Liuz naaiv da'nyeic dauh nor, wuov tov fin-saeng daux gaux se daux gaux weic dauh Meix oc, ninh mv baac Ziouc mienh, Meix ninh gorngv daux gaux weic deix ninh nyei die, yie hnamv daaih benx yiem Meiv Guoqv mv bei oc. Ninh die za'gengh ndau wuov maaih baengc kouv haic, za'gengh butv baengc hniev haic. Hnangv gorngv benx zuqc ga'sie nyei, haiz gorngv ga'sie mun, ga'sie mun, hnamv daaih benx zuqc haaix nyungc baengc mv hiuv nor se, gorngv butv baengc hniev haic nor, benx zuqc hnangv ga'sie mun nor se, daux gaux weic deix dauh oc. Liuz naaiv fin-saeng mv douc qangx naaiv hnamv daaih mbuo oix zuqc daux gaux weic deix ndau wuov I^saa^laa^en caux ndau wuov Palestine wuov ninh mbuo mborqv jaax. Tov Tin-Hungh tengx mv bun mbuo buonc nor mbuo daaih nor daux gaux lorqc, mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv nor. Tin-Hungh ninh maaih ninh jauv. Gorngv taux I^saa^laa^en Janx nor, Tin-Hungh za'gengh hiuv duqv longx haic. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo nyei fingx naaic, Tin-Hungh za'gengh dorh jienv ninh mbuo. Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo, mv gorngv ninh mbuo ndongc haaix mv muangx norm hoz, muangx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo. Naaiv ih zanc ninh mbuo buangh zuqc sic hniev nyei, oix zuqc ndau wuov Palestine mborqv jaax la'haaix. Yaac daux gaux weic deix buatc ndau wuov fangx zeiv deix Palestine Janx la'haaix naaic, ninh mbuo za'gengh kouv, maiv wuom, maiv douz, yaac za'gengh zuqc hoic, mv duqv hnangv nor yiem. Za'gengh nyanc nyei jauv yaac kouv, yiem nyei jauv za'gengh kouv. La'haaix naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv deix sic naaiv mbuo mv hiuv, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei buonc se tov Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo buatc Tin-Hungh maaih za'eix lorqc, mv baac mbuo haiz korv-lienh. Naaiv mbuo buonc ziex daux gaux weic, daux gaux weic hnamv daaih maaih ziex norm jiu-baang yaac daux gaux weic, ziex dauh yaac daux gaux weic. Ih muonz mbuo yiem naaiv dienx taaih yaac tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix. Mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei Yesu nyei zaux mienv yaac daaih yiem I^saa^laa^en, ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh liepc baamh gen nyei jiu-baang yietc nyeic yaac yiem naaic cuotv seix daaih. Mbuo buatc ninh mbuo norm dorngx yaac duqv dongh wuov nyei dorngc Tin-Hungh camv haic yiem naaic, yaac duqv Tin-Hungh hietv hnyouv zoux mbuoqc horngh nyei sic camv jiex yaac yiem naaic I^saa^laa^en Deic-Bung. Ndau wuov nyei ih zanc mv deix jauv mbuo buatc ndau wuov benx la'nyauv jienv camv jienv faaux I^saa^laa^en Deic-Bung nyei sic daaih yietc liuz mv nzengc, maiv haih nzengc. Yiem naaiv mingh hingv yaac mv haih nzengc. Zuov taux Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc cingx daaih haih dorngx haih nzengc. Maaih yiem naaiv mingh ndongc haaix camv mbuo yaac mv hiuv, ndongc haaix maac mbuo yaac mv hiuv, mv baac mbuo gengh korv-lienh nyei, dongh wuov mingh ceux lunh nyei, ceux lunh nyei mienh naaic se daaih benx yietc guanh ceux lunh nyei mienh hnangv, yaac mv zeiz yietc zungv hungh jaa jien-fouv ninh mbuo dingc daaih zoux nyei jauv. Maaih yietc guanh ninh mbuo ceux lunh nyei mienh mingh wuov ceux lunh daaih nor, ih zanc naaiv gengh baeqc fingx dongh yiem longx yiem horpc wuov deix wuov za'naaic kouv mi'aqv. Wuov nyei ninh mbuo gengh zuqc kouv haic hnangv naaic. Mv gunv hnangv haaix nor mbuo yaac mv haih guaix haaix dauh, mbuo kungx hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, mbuo kungx juix bun Tin-Hungh liuz bangc Tin-Hungh ganh ninh dingc daaih nyei za'eix. Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix mbuo yaac mv oix mingh tiuv Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac bun Tin-Hungh nyei za'eix duqv cuotv daaih doix Tin-Hungh nyei hnyouv, doix Tin-Hungh mbenc nyei, weic zuqc Tin-Hungh mbenc nyei naaic gauh longx jiex bun taux mbuo lungh ndiev baamh mienh. Se wuov juangc jienv gapv hnyouv weic mv dauh Meix Zou Gux aengx caux ndau wuov nyei, mv dauh wuov Meix nyei die, ninh gorngv taux ga'sie mun wuov, wuov I^saa^laa^en Mienh. Se mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie buatc wuov Ziouv Bun Nutv, ninh za'gengh oc, Ziouv Bun Nutv buatc meih fungx diex ga'naaiv daaih, taux maaih hnyouv ga'naaiv daux gaux mv bei, yie lomh zeih lorz mv buatc, za'gengh njapc daaih faaux ndau daaih. Nor jangx taux ndau wuov Ziouv Bun Nutv, ninh gorngv nyei hoc-dauh heuc hnyouv benx gaeqv duqv doqc, mv buatc, mv baac tov fin-saeng daux gaux jangx taux Ziouv Bun Nutv. Hnangv nor bun fin-saeng daux gaux. Ziouv Bun Nutv caux jienv yiem korng laanh wuov. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx tov juix naaiv Meix Zou Gux bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh maaih maaih nyei haaix nyungc baengc fai yie mbuo mv hiuv, mv baac ninh nyei fun duqv juix waac daaih bun yie mbuo maaih buonc juangc jienv jouh Tin-Hungh. Yie mbuo yaac maiv oix bungx ndortv ninh mbuo tov nyei waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zipv haiz yaac zieqv duqv mv dauh ndau wuov Meix Zou Gux ninh maaih nyei buonv-sin baengc oc. Ziouv aac, haih benx ndau wuov jaan nyei baengc fai benx mbuoqc baengc baengc fai benx mba'nziu piom fai benx nyutc zeiv fai benx ndau wuov hieh baengc nyauv zuqc ninh fai benx nziaamv-saqv nyei jauv yie mbuo yaac mv hiuv, fai benx ceix hnyouv nyei sic yie mbuo yaac mv hiuv. Mv baac tov juix mv dauh Meix Zou Gux bun Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, Ziouv ganh buatc ninh nyei baengc, Ziouv ganh buatc ninh kouv nyei dorngx, Ziouv ganh benx ninh nyei ndie-sai, benx ninh nyei orn hnyouv sai, zorc ninh yaac orn hnyouv ninh yiem dongh ninh buangh zuqc nyei oc. Aengx caux gorngv mv dauh ndau wuov dorc fai mv dauh gux benx ga'sie mun duqv kouv haic nor, tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac bun ninh mun nyei jauv haih maaih yietc nyeic nyei duqv zorc longx. Se gorngv qiemx zuqc mingh buangh ndie-sai, zaah ndie-sai bun ndie maaih hnyouv za'eix fai, tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx ninh mbuo haih buangh duqv zuqc dongh wuov haih zorc mv dauh dorc fai mv dauh gux nyei ga'sie mun nyei baengc haih longx daaih. Se gorngv ninh mbuo yiem zuqc lengh nyei dorngx maiv haih mingh lorz ndie-sai, maiv haih njiec mungv, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh benx ninh nyei ndie-sai zorc ninh, bun ninh haih mun nyei dorngx haih duqv longx daaih, haih duqv sienc daaih oc. Ziouv aac, yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, kaux meih hnangv, meih haih zoux duqv nyungc-nyungc dongh yie mbuo mv haih zoux nyei. Jiex daaih yie mbuo yaac aengx jangx taux naaiv yie mbuo nyei sienx fim nyei mienh muoz-doic yiem I^saa^laa^en Deic-Bung caux jienv yiem Palestine. Ziouv aac, ninh mbuo i norm deic-bung yiem jienv yietc norm jaax mbu'ndongx, zoux bun mienh ndortv maengc, zoux bun baeqc fingx mienh ndortv maengc camv haic, yaac zuqc ngorc zuqc kouv zuqc biaux deic-bung nyei yaac camv gau, bienh jienv hmuangv doic, bienh jienv auv-jueiv nyungc-nyungc guangc nzengc biaux maengc mingh ziex norm dorngx. Yie mbuo Iu-Mienh yaac duqv biaux jiex, yie mbuo yaac duqv buangh jiex duqv seix jiex naaiv nyungc mueiz. Yie mbuo hiuv duqv gorngv biaux deic-bung biaux maengc nyei ziangh hoc gengh maiv zeiz hungh hec aqv. Mv maaih yietc hnoi njien-youh, mv maaih yietc hnoi baengh orn. Haaix zanc haaix nyungc sic benx cuotv yie mbuo yaac mv hiuv, haaix zanc yie mbuo hmuangv doic buangh zuqc ndortv maengc nyei qangx yie mbuo yaac mv hiuv. Mv baac Ziouv aac, dongh mv norm ziangh hoc lungh ndiev lunc nyei ziangh hoc, bun mienh kaux wuonv meih, bun Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz kaux wuonv meih, buatc meih nyei qaqv, buatc meih nyei lingc, dongh wuov hnyouv ngaengc wuov deix bun ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc dingh njiec, maiv dungx baamz zuiz. Haaix dauh baamz zuiz hlo, baamz zuiz camv, setv mueiz ziangh hoc oix zuqc dingc zuiz hniev. Tin-Hungh dingc ziangx, dingc zuiz nyei hnoi fatv jienv fatv jienv daaih, bun yie mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc zieqv duqv yie mbuo ganh zoux nyei sic liuz aeqv, nyiemc yie mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih bun Ziouv Tin-Hungh zorc yie mbuo, zipv meih benx yie mbuo Njoux Ziouv, dingh njiec maiv dungx ceux lunc yiem mv norm lungh ndiev, bun Tin-Hungh nyei za'eix haih duqv zoux ziangx. Ziouv aac, meih dingc daaih nyei za'eix bun taux naaiv baamh gen lengc jeiv nyei I^saa^laa^en Deic-Bung. Tov Ziouv Tin-Hungh ei jienv naaic benx ziangx cuotv daaih, bun Tin-Hungh nyei lingc duqv hinc cuotv yiem lungh ndiev, bun Tin-Hungh nyei njang-laangc haih bun mienh camv buatc gorngv Tin-Hungh maaih gapv-jaaix, Tin-Hungh benx cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh oix lungh ndiev mienh yiem horpc yiem puix meih, maiv yiem horpc maiv puix Ziouv nyei ziangh hoc taux dingc zuiz nyei hnoi, taux gengh oix zuqc dingc zuiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh nqamv ganh fingv lungh ndiev mienh, dongh maaih mun maaih nzauh wuov deix, dongh qiemx zuqc nyanc hopv, qiemx zuqc wuom, maiv wuom hopv, maiv wuom daaih zouv nyanc zouv hopv nyei gengh maaih deix dangx duqv kouv haic, ndau wuov nzauh haic. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun norm qangx fingv lungh ndiev mienh nyei hnyouv, fingv mv deix deic-bung nyei hungh jaa jien-fouv caux baeqc fingx, bun mienh camv buatc gorngv dauh dauh qiemx zuqc lorz Tin-Hungh, dauh dauh oix zuqc fungx ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh gunv, bun Tin-Hungh goux. Mv deix la'nyauv nyei sic cingx daaih haih sienx njiec, cingx daaih haih heng njiec. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ziux goux yaac korv-lienh taux mv deix i norm deic-bung buangh zuqc kouv nyei mienh. Setv mueiz daaih yie mbuo nyei muoc Qom Pu Nutv duqv juix ndau wuov daux gaux nyei waac cuotv, mv baac yie mbuo mv hiuv duqv gorngv za'gengh qiemx zuqc daux gaux weic haaix nyungc. Ziouv hiuv nyei lorqc. Yie mbuo kungx ndau wuov jouh meih kungx gorngv cuotv hnangv. Ziouv Tin-Hungh ganh buatc, meih ganh hiuv duqv nzengc, meih ganh bieqc hnyouv toux nzengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, ei mienh muoz-doic qiemx zuqc nyei, ei ninh mbuo fiev fienx daaih tov nyei, Tin-Hungh ganh buatc, Tin-Hungh ganh dau, dongh wuov mv duqv juix waac bieqc nyei, mv baac ih zanc norm ziangh hoc maaih baengc maaih kouv maaih zeqc naanc hoic wuov deix, Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv yaac dau taux ninh mbuo oc. Ziouv ganh yaac buatc ninh mbuo mau nyei dorngx, Ziouv ganh buatc ninh mbuo kouv nyei dorngx, Ziouv ganh buatc ninh mbuo qiemx zuqc nyei dorngx, Ziouv ganh dau bun ninh mbuo. Laengz zingh meih dau yie mbuo daux gaux waac, laengz zingh meih haiz yie mbuo nyei daux gaux waac, laengz zingh meih zuov jienv Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun Ziouv nyei naamh nyouz oc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv juangc jienv hoqc njiec mbuo naaiv. Naaiv yaac benx Ziouv nyei ziangh hoc, benx Ziouv nyei en, yie mbuo hnangv yie mbuo duqv longc ziangx aqv. Ceng meih, taaih meih, dorh ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv mbenc jienv Ging-Sou daaih yaac tengx daux gaux weic mienh muoz camv nyei ziex dauh oc. Se laengz zingh. Yaac laengz zingh mienh muoz caux jienv ih muonz oc, buatc mbuo caux jienv mbuo yiem camv nyei, gorngv hmuangx lauh fai mv baac hnangv nor, se laengz zingh camv. Hnangv nor zuov jienv dieh norm leiz-baaix, leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic hnamv daaih, mbuo duqv buo dauh, duqv daaih buo dauh mv bei dieh norm leiz-baaix muonz. Dieh norm leiz-baaix muonz yie yiem Korng Laan. Yie daaih Korng Laan, yie daaih Korng Laan. Yaac duqv buangh deix mbuo nyei mienh muoz yiem wuov Korng Laan mv bei. Tov Tin-Hungh dorh jienv jangx. Yaac tov Tin-Hungh dorh fin-saeng caux ih hnoi m'zing leiz-baaix fin-saeng zuqc zunh doz saah ih hnoi. Nyei, leiz-baaix ndorm yie maaih buo norm gong-bou yie daaih ndau wuov, ndorm-ndorm oix zuqc ndau wuov nyei maaih buonc tengx jienv liuc leiz mv deix gong a'hneiv nyei lorqc. Tin-Hungh bun qaqv. Lorz tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng, fin-saeng za'gengh zoux gong camv aqv. Hnangv naaiv mienh muoz, ih muonz mbuo se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Nor se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz baengh orn nyei mv bung buonc njormh, haav bung aengx jiez sin deix mingh zoux leiz-baaix. Tov Tin-Hungh dorh oc. Nor se mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz, bye bye oc. Baengh orn oc, mienh muoz doic zoux buangh jiex.